Naa ko maayi kon tun yurmi. Ayi, mi cikki nder ka. Tuma yimɓe am ɓen naati wonde mi yaltay. J'ai quelque chose à dire rapidement avant de sortir. Ela waɗi ɗo goɗɗum fii hollugol ɗo Santé Beauté. Santé Beauté, arken. Prépare kadi capture. Si ko a ƴetti vidéo ji ɗi faalɗon ɗi fof. So on ƴetti vidéo ji ɗi faalɗon ɗi fof, mi watta kadi vidéo ji an ni kadi privé kadi. Voilà, ko a ƴetton ko faalaɗon kon fof. Min na e gootum e min vidéo hay gooto mi effacata, na mi siga ma. Na ni a efface ay vidéo ji ɗin fof a soodoyi mi anndanaɓe ko honno USB ɗuma. Voilà. Min ta wejjitoto ko ɓiɗɗo wonɗo janngude sariya mi mari. Ɓiɗɗo wonɗo janngude, on mo wonɗa noddirde ɗon facture. Ko nodduɗa kon hanki ko ɗum woni janngude. Fijira ɗum balɗe ma. Ƴakka tuni. Ko a yimɓe am ɓen ɗo naata si mi yaltita. Habbe la wadde ɗo goɗɗum kene. Mi holla ɗo Santé Beauté goɗɗum. Enen gila mi yima ko réseaux sociaux ɗo, miɗo mari looya, mi yoɓata, mi waɗata ɗum ɗo, mi yoɓay 5000 euros, 5000 euros, 5000 wattitiri ni, no woodi mo hulɓina. Ok. Aaden gooto pette mo mi anndi naati nder ga. Santé Beauté. A yila, mi sombitike kadi. Capture ɗum ɗo heɓa no naɓira engagera ko looyaɓe. Mi sombitanike bala fokkiti yawgol ko ñamakalaajo an, mi noddino mo naane, feno mi fini, mi ko court. Parce que mi waɗata fuu so ɓaawo looyaajo an o, ko mi yahata wo ko min e makko. Avocat an o. Alaa mo anndaa mo kadi Memphis. Hino mi sombitike tiiru. Nayi mi lan min ni ko justice. Ɓe ɗumannike tiiru ɗum ɗo ko nder hurugo am mi woni ko nder suudu am. Bête que tu es. Hay buumiiɗo. Buumiiɗo. A sikka ɗa anndi goɗɗum. Y a rien. Ko jaajo wonɗo. Honno wayde ya? Mi an naatuɗo ɗo, mi alaa ma hiwraade. Ta windu ɗo nan. Ta windu ɗo fus de. Fii Allah yewti annabiijo. En wayrindiri moƴƴa non. Hey, mi sombitike a tiiri. Tiiru naɓana ɗum ɗo looya, on ɗuma sariya Amerik on kadi. Inna miɗo taari kono mi taara ko ino ɗo. Mi peeñaniima hoore an nde. Ino ko sukunu Fatim Dalaba ndun ni. Si mi hewtoyi kadi ko golle, mi filma building on fop. Min, si mi yehi break, mi waɗa live ko break kan. Naɓana kadi DHL. Inna ko mi filmoowo building on. Tu es bête. Ɗa sikkude Amerik ko Europe. Piiji ɗin fof sariyaaji ɗin no winndi. No woodi ko duwaɗaa kon waɗde. No woodi ko a duwaaka. Ko nder building ton woni a duwaaka woodde piiji goo. Hiyo a tiiri, sa tiiri dow mi accita. Santé Beauté, tiiru non, in naɓana ɗum ɗo. Sa déposi kaydiiji ɗin ko justice, inna mi taara. Ko nder hurgo am mi woni, ko nder suudu am, ko ɗum waɗi mi sombitani an. Ko ano mi gayno ɗo mi boucla sukundu an ɗum moƴƴa, mi peeña ndu, mi waɗa non duyra non. Nan yaade ko ñamakalaajo am on. Mo ko justice ni, mo mari ɗuma court. Walla wo mi yaw 14h00 ara o arti ko bureau makko. A nanii ɗum? Kono min mi waawanaama fus de ɗa Europe. Haali Balde lan portani mo plainte. Neeɓi, ɓe waawanaali mo fus. Kanko wonɗo Amérique. Poste dossier ji maa ɗi, ɗi hewta Amérique ɗo. Naɓa ko FBI, naɓa ko shérif, naɓa ko marshal, naɓa ko CIA, naɓa ko immigration, naɓa ko White House. Kapi, kapi bus. Dossier ji maa ɗi fof naɓan kala département wonɗo Amérique. Lan habbi ma, mi noototo min Fatim Dalaba ko mi nodda o. Parce que naa mi bonɗo. Duuɓi jeelo annda innde ɗam o portani, a waawanaali wonɓe France. Pay ko jooɗi koye France. A waawanaali ɓe fus. A waawanaali ustaas en Espagne. A waawanaali Bari White fus. A waawanaali ɓe ɓe portanɗa plainte fof. Ko min wonɗo Amérique. Jogiiɗo kaydi américain. Passeport américain. Yoɓayɗo taxe. Waawanɗa goɗɗum. Hein? Tu es bête de. Et n'oublie pas que moi, c'est pas en Europe. Naa ko mi ari Europe, mi yehi mi janngi lekkol balɗe. Min neene an e baaba an naadino lan lekkol ilande ma première année haa université. Ɓiɗɗo mo wonɗa noddirde ɗo fattuujo, ko ɗum o woni janngude. Criminal justice. Si moƴƴanaa lan goɗɗum wayne mami, don't do it. Ɓiɗɗo an on. O, no gasa ko oɗo ñaawoyta on fof ñande goo. Ko ko wonɗon mo yennude ɗo. O ɓiɗɗo mo wonɗon yennude ɗo. Ay, mi hollima livre ji makko goo hanki ka. No gasa ko sabu mon o innani o wona FBI agent. Non, goɗɗo wata intervenude, sorry dear. Sande bote sa gayni tirude mi haɓɓa sukunu andu non, parce que mi yiɗa sukunu andu memala. Ke mo moƴƴo soodoyi ɗumaaji tati, ko ƴetta effaça e vidéo ji ɗi. Min vidéo, ay téléphone an on, ko mi yehi ko court, ko téléphone an on mi junni juge on. Téléphone an on mi junni juge on, ko woni ɓe nanata piiji ɗin fof. Kono lam printi fop. Na on inni mi miɗo naɓa ko justice. Mi junni woni guilty, jooni an ɗa janngi ka. Mi hollaali on, et puis ko parti un gootum pet, on tigi naɓanan, ko kanko wowlanaa ɗum. Na min wowlanaade ko o wowlani on kon. E mi yahay jooni vidéo ji maa ɗi, parce que ko an woni tiiɗinde gere on. Hande gere on tiiɗata, I have to protect myself. I have to protect myself. Je dois me protéger. Parce que mi waawata feƴƴitoyde juge on. Ay ni no kay min mi fermaama hunduko kon. Kelan junna 48 heures. 48 hande no waɗi une semaine. Il est quelle heure? 12 heures 00. Ça fait 34 minutes gila mi yalti. Yontere hande mi yalti ko juge on. Hani mi sokaaka. Ono ɗon haɓɓiti, min mi sokete ɗon fenaneede piiji. Jooni non on yii, say ko min naɓi goɗɗo justice. Est-ce que goɗɗo naɓi la justice? Mi hollima ka. Yaw yiha vidéo an on. Plaintiff e defendant. On yii ko juge on windi kon waɗi tampon. Plainte on no répondant on jaabaaki ko noddi mo kon. Ke ɗon inna min miɗo junna 48 heures, si mi waɗaali 48 heures ko juge on inni lan kon haray mi sokoyaama. Ke jooni hay jamaaji ɗin mi suusata yaltude. To gooto hulu, ko mi jogii fof jattaama. Goɗɗo yo ari ko suudu an ɗo menace lan. Ma ara ko yeeso an menace lan iyo. Faalaaɗo lan menasude wo yo ari daro yeeso an. Min naa mi criminel, I am not a criminal. But ɗon dowa anndude ko honɗum woni Second Amendment aux États-Unis. So on anndaa ko honɗum woni Second Amendment. The second, you have the right to protect yourself. I'm not here to hurt nobody, but I gonna protect myself and my child. Period. Yimɓe no jooɗi no beppana on fenaali e réseaux sociaux. On sikkode min mi bonnay goonga an. On sikkode min ko kine mi yarirta. Awa yii ka, say ko min naɓi goɗɗo e justice, est-ce que goɗɗo naɓi lan justice? Goɗɗo mo ƴetti tun parti ko finkaari woni. Kaptiri ɗon, naɓani on ko inbox. E ko kaydiiji an ɗin naɓa ko inbox. E mi yahay jooni downtown, ko walla naɓude downtown kadi ko fiima, parce que ko an woni neene e an ba Aissatou Grewnik, di santé bata, ko an woni neene o baaba gere fop. Que elle a le droit de liberté des femmes. Si j'écris ça, je fais la plainte avec le droit et liberté des femmes. Je peux, avec ma signature, que je vais poster ça aux États-Unis, je vais envoyer ça au FBI, à la police de Memphis, à la Haali Balde miɗo portani mo plainte wonɗo Amérique ɗo. Memphis, Tennessee waawanaali mo goɗɗum, na saare wootere men woni. Ko an wonɗo France on waawani lan goɗɗum, ma wonɗo am, ma mi wonɗo e saare goo waawani lan goɗɗum. Min numa ɗo ko Memphis mi woni ka. Police no woodi, shérif no woodi. Ko shérif on woni ɗon mi hoɗi. Si mi noddi police ɗo, police arata ɗo. Ko shérif on arata. Ko sariya woni e ndi leydi. Sa annda ɗum. Tu es bête de. Anndi min ko an ko? Min ko théorie e pratique. Mi naargo ko Facebook ɗo wowla de. Min mi ko ya waɗu, mi wowla ya gasa, mi waɗa iya. On inni min miɗo naɓa e justice ka. Keɓe juwaɗi lan guilty. Jooni on yii, hombo woni guilty? E min faalanaaka mo kadi problème, billahi wallahi tallahi. Mais ko an ukkata mo e kaso. Billahi so selaali lan. Kan woni neene problème waɗi mi noddana, waɗana ɗo waɗɗon false police report. Fii no hendoro ɗon information ji hannde. Ɓe naɓan ma an e faux compte ji ma ɗin fop. Let me say this in French. Okay? You the one who pushed that person who called the police on me to make a false police report to get my information and disperse her on social media. Expose everything on social media. You hear Ba Aissatou Grewnik, di Santé Beauté. You are the, oh, how you say, the responsible person who push anybody to attack me on social media. And since last Monday, people are lying. I went to the court, the judge make me guilty, and I got 48 hours to do what he asked me to do. If I didn't do it in 48 hours, I gonna be arrested. And I gonna take that to my lawyer right now. The video is here. And they're gonna take it to the judge. And I got the video where she says she's not gonna respond to the judge. I got the video. I already showed him the video when I went to the court last time. She says she's not gonna respond. And when I went to the court, I'm not gonna be out. They're gonna lock me up. I got the video here. And I get off. I never did no video after her. She made two video after me. Lie. Say the police already tell her I have to return everything I have in 48 hours. If I didn't do it, I gonna be arrested. That's why I'm taking him to my lawyer right now in downtown. A faami, Sante Beauté, mi wowlu ɗum ɗo e anglais. Je vais te parler en français. Lundi passé, je suis partie à la justice répondre le juge. C'est moi qui a porté plainte à la justice. Mais vous êtes sortis dire ici qu'on m'a donné 48 heures de faire ce que le juge m'a dit. Si je ne fais pas, je serai arrêtée dans 48 heures. Oui, aujourd'hui, ça fait 7 jours, 8 jours, ça fait une semaine aujourd'hui. Je suis chez moi. Que je suis partie à la justice, je n'ai pas enlevé mon foulard parce que maintenant elle va prendre les photos là où j'ai peigné mes cheveux, elle va prendre ça, envoyer à la police américaine, à la justice américaine, que moi, je suis contre les Blancs, que je dis les Blancs sont des kafirs. Sors-moi la vidéo là. Sors-moi la vidéo. Tu aimes faire diffamation. Tu aimes faire diffamation. Créer des problèmes sur les réseaux sociaux. Tu n'aimes pas la paix. Et c'est pas nous qui t'ont mis là où tu es. C'est pas nous les Peuls là que tu es en train d'agresser sur les réseaux sociaux qui t'ont mis là où tu es, Santé Beauté. Ba Aïssatou. C'est pas nous. C'est pas nous qui t'ont rendu malheureuse. C'est pas nous qui t'ont, comment, je sais même pas comment je vais dire ça. Parce que je suis, c'est la moni wata hala ha feƴƴiti. A faami ɗum? Donc, que moi, avec mon association, c'est signé et légalisé. Association d'arnaque. Tu es là à arnaquer les gens, acheter de la marchandise, que moi j'ai dit que je suis dans, que les Blancs c'est des chrétiens, ils ne sont pas circoncis. Moi je m'adresse à toi. C'est toi qui es venu sur les réseaux sociaux dire que tous les hommes peuls, ils n'ont pas de gros, ils ont des petits zizi. Que tous les femmes peules ne sont pas heureuses dans leur foyer. C'est en ce moment que les gens sont venus dire que toi aussi tu vis avec un homme qui n'est pas circoncis et puis qui n'est pas chrétien et qui n'est pas musulman. Et je vais dire ça en bon français. Une femme musulmane, ça est écrit dans le Coran. Une femme musulmane ne doit pas être mariée à un chrétien. C'est écrit dans le Coran. Et puis là, les États-Unis, là, ils respectent l'islam. Gooto igensataa goɗɗo e diina makko kan. A faami ɗum? A faami ɗum? I have the right to carry my religion. You have the right to carry your. Gooto igensataa goɗɗo. Jooni non, il faut sortir la vidéo là où j'ai dit que moi, ɓiɗɗo an no goɗɗo. Appelle. Mohamed, you too loud, baby. Ko réunion mo jaka o woni. Kanko e professeur ɓe, ɓe waɗde réunion, hannde mo e vacances. Hannde ko ɓe waɗi conférence réunion. Ko ɗum waɗi mo woni loud. Hannde compira makko on no huɓɓi. Donc, anani mo yewtude, est-ce que mi kupata vidéo am on? Can you come over, please? Ko conférence o woni. On faami ɗum? Donc, ko salmare ko min tun wonnande, anndi min mi yiɗaa bruit. Que moi, il faut sortir la vidéo où j'ai dit que, c'est-à-dire, c'est ça que tu as dans ta bouche. Aucun musulman n'ose parler parce que tu es complètement déraciné. Tous les musulmans qui sont dans les pays occidentaux, qu'ils n'ont qu'à rentrer dans leur pays. Que pourquoi ils vivent dans les pays chrétiens. Ici, là, tu sais, il y a combien de mosquées aux États-Unis? Tu sais, il y a combien de mosquées? À mon boulot, tout le monde prie. Ils ont fait une place spéciale pour nous les musulmans. Pour nous les musulmans, là où je travaille, à DHL. Là où je travaille, ils ont fait deux places. Hari meɗen yaha haa yeeso to takto ko break room. Ko ɗon ɓe waɗatnoo men ko men juula. Jooni kadi ɓay men ɗuuɗi ton, ɓe waɗi place ji ɗiɗi. Menen gollay ɓen ɓaawo ga hannde kadi men midinnaaki yahugol haa yeeso to. Parce que no woɗɗondiri. Menen wonɓe ɓen ɓaawo ga, ko taawa, ko ɓaawo ɓe waɗani men place ko men juula, ko taawa. Wonɓe ɓen yeeso to, ko paaki, ɓe juulay takko ko break room. Hari ko ɗon tun woni ko juuletee. Kono jooni men ɗuuɗi nder ton, julɓe ɓen ɗuuɗi ton. Hay superviseur ɓe julɓe no ton. Opérateur manager ɓe julɓe no ton. Des Gambiens julɓe. Si réunion no waɗde, suumayee ko ari ɗo, ɓe waɗani men mirin. Waɗugol men congratulation, happy Ramadan. Juldeere nden kadi si ari, ɓe okkay men jour men yaha ko juldeere amen. A sikkude ɗo ko France ni, inna goɗɗo si no buumi o naatata e ɗen golle, menen ɗum alaa men. Goɗɗo igensataa goɗɗo religion makko ndo, c'est interdit. A faami ɗum? C'est interdit aux États-Unis. Demande tes parents qui sont aux États-Unis. Appelle tous tes parents qui habitent aux États-Unis. Et puis avec les numéros que tu joues là, il faut appeler. Fewndo numéro mo nodduɗaa on hanki, information ji maa ɗin fof hewtino ton. FBI ko nodduɗaa kon hanki jemma. Tu es en train de jouer avec le feu. Numéro mo hay sa composé tun a kupi, information ji maa ɗin fof yalti ton. Ko woni haaju maɓɓe alaa siga ɗum, kamɓe ɓe mari ko intéressé ɓe. Federal Bureau of Investigation ko ɗum nodduɗaa, ko ɗum ɓiɗɗo an on woni janngude. FBI on nodduɗaa hanki. Haya senndindiraa ko duwaɗaa noddude. Ke min min ni, ke worɓe ɓen, portoɓe ɓen, ko ɓe salti, ɓe suuwaaki. Nayi non a portani ustaas en plainte. Menen ɗo hani men yiyal plainte o. Plainte ji jelu waɗɗaa Europe ɗo. Hunduko tun, ke bon, hay ko dekkamara. Yaw kupa vidéo ji anne ko kadi ko an tun mari vidéo ji. Kaka an tun wa mari wayde mari seede. Min on yi ko an ko waɗa yiya. Mi naargol fena ɗo de. Ay hari mi faalaaka yaltintinde kaydiiji ɗi, mi yaltiniino ɗi. Ko mi yaltini ka, a yiɗi plaintiff e defendant. Ko hombo woni plaintiff on? Ko min Fatim. Ko hombo woni defendant on? Ko on no joojo windi ɗon waɗi tampon. Defendant on nootaaki ko o noddi mo kon. Kono on naɓanaama kaydiiji ko inbox. Ke min ko mi guilty. Ke joojon inni lan ko mi waɗu ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo, si mi waɗa ɗum ɗo, ɓe sokoyay lan. Kaydiiji an ni, an heɗe mi yaltina ɗum ɗo ɗo. Parce que min ko goonga, ko mi innaa kon, ko ɗum mi waɗata. Ma mi yaltina e beru parti, ko finkaari nde woni ɗon, ko wowlaa ɗon, e fii piiji kon tigi duwaaka waɗde kon. Ko ɗum o ƴetti o naɓani on ko inbox, ɗi ɗon circula ko inbox. Ko kaydiiji an ɗi won ɗon circulde ko inbox. Kono ko kun parti hun ɗon tun. Ñanda ko kaydiire nayaɓere nde, parce que kaydiiji ɗi no ɗuuɗi an. Ko on ɗon définition on woni. E mi wowli kadi ko on vidéo an. Ke min miɗo jonna 48 heures. Lande ko ɗon Second Amendment. Criminel jo jogotaako ɗo hay fus ko boni. Haa hannde mi takkaali kolli ke jooni, ɓay min mo innde mum tuuna, yaade, yaltinanii lan ɗo, ya inna, yo ɓe yaltin innde an nden ko criminel, ko mi takki kolli criminel gooto Amerik ɗo. Anndaa min ɓe niidini lan Amerik, ko mi yoɓoowo taxe, ko mi uddituɗo business ji. Anndaa ko ɗum ɓe niidini ko maɓɓe Amerik, naa mo ɓe ñammina ɓe niidini. Ko naadanayɗo ɓe buuɗi, yontere bee min yoɓay ɓe taxe. Naa mi siga haali balde de. Oɗo kadi ko mo wakkili moƴƴa o gollay. Anndi min ko mi añi goɗɗo wo mi wowlay goonga. Elle travaille dur. Ça, c'est vrai. Mais min non, ko duuɓi 3 o woni arde ni gila mi goɗɗani gollani goɗɗo gila mi naati Amerik. Duuɓi 3. Sinaa ko mi ekkitotono moorugol New York. Duuɓi 3 ni mi gollani goɗɗo. No duuɓi 3 on woni arde ni. Ko 2019 mi fuɗɗi gollande goɗɗo, hawri coronavirus on ari. Mi woni ko suudu kadi lebbi 6 mi gollaali. A yii factureji an ɗin ka, a yii chèque mo mi windi ko mi yoɓayno billji an ɗin kon ka. Anndi ko fiyon mi hokkani on vidéo ɗo? Ko sabu ko yennuɗaa kon o gorko Belgique o. Ko ɗum waɗi mo mi waɗani vidéo on privé. Ko ɓay a feni hanki mi waɗi on vidéo. Parce que min naa en gootum. Tu n'es qu'une simple fumiste, saleté bâtard. Une simple fumiste, très dangereuse pour la communauté, pour tous les Africains. Mais a yi'ataa jam aduna. A yi'no waawuɗo a ɓawlirɗaa ɓernde ni, siga ko ɗum waɗi ko ɓornani o dolce ɗo. A yi'no ɓawlirɗaa ni, ko ni ɓernde maa nden ɓawliri. Ni. A yiɗaa ko moƴƴi, a yiɗaa ɓuttu. Jooni non ɓay en ni accantaa la, min non ndaari la sila nande huɗaa ɗo. Ko sa gayni ɗo mi yaa mi watta, parce que mi sukundu no dérange la. Mi yiɗaa ko sukundu andu. Ay on yila looti de. Ndu ni ɗin ni afrowa. Aduna an sukundu andu ko kerli. Ko haa sa tiri photo, hara naɓana. Si mi hewtoyi kadi ko golle, mi filmay building an on kadi. Si mi yehi break, mi waɗante live. Addana DHL. Nay mi addanay DHL dossier ji an ɗin fof. Ɓe yaltina lan golle de. Ke a inni ɓe, yo ɓe yaw ɓe yiya. Ko fenaande junngo an on, junngo an on, a sikkude ɗo fenaande no marsa Amérique ɗo. Ɗo ko woni wo ko compira e kaydi. Et puis ko gollooɓe lamɓe ɗuma, ɓe immini case worker ko jokkala. Case worker DHL mi yaadata ko laptaani e ɗumaaɓe am ɓen. Ko tuma mi yaata ko laptaani wo, porto iwtiray ɓaawo am. Na min tun yaata laptaani. A faami ɗum? Tu es bête de. Ke lan fenude lan inna junngo ɓe o vidéo ji an ɗin fow. O waɗay ɗi o soodoyi ɗumaaji ɗiɗi, o addanay ɓe. He, a waɗa mari tan neene. A sikkude ɓen no mari ndaarangol ma ɗum. A sikkude Américain ɓe ɓen no mari tan, siga ko ma, ɗon femporɗaa non e suudu alaa mecce fuy. A sikkude Américain ɓe ɓen no maran ma on tan affaire Facebook. A waɗa foori de président Macron. Sa ɓiɗɗa non waɗde conférence mo dérange de la. A faami? Donc, tu te fatigues. Ke mi ndaari jamaa Dalaba no waɗi mi suusaali a yewgol jamaa Dalaba on. Mo ƴetti tun soltere makko himo ukko e vie privée ji ɓiɓɓe. Ɗayna ɗo si ɗa jombiniri e porte ma, ko an wiima. An non hande ɗa jokki haaju ma. He, jooɗi ndarta vidéo ji ma ɗin depuis ko arɗa ko réseaux sociaux ɗo. Ndaara gila arɗa réseaux sociaux, say ɗa jokki business quoi. Ke menen ɓe janngaaɓe, ndaare golle ɓiɓɓe jannguɓe ɓen, ndaaru imaamuɓe ɓen. Ko honɗum woni a yennaali ustaasɓe ɓen Europe? Ɗin vidéo ji ma fof yimɓe ɓen no duwa naɓidude e ɗum o, ɓayɗa sikka ko an tun anndi goɗɗum. Lan habbi dossier ji ma ɗi, min kala ko mi nodda e nder Amérique, hay so ko mi soodu billet mi yahay. Min naa mi bonnuɗo en, naa mi criminel jo, ko mi bon citoyen américain. Ɓe ninsaali ko ɓe junni lan kon kaydiiji maɓɓe ɗin. Parce que miɗo addani ɓe ɗuma, naa kamɓe ñamminta lan. Haa hannde gouvernement Amérique ñammina Allah. They never feed me, they never give me nothing, sina kaydiiji an ɗin. Et tant que min Fatim Dalaba, a yiɗo ni, je pouvais rester à la maison. Parce que hay ko mi gollata ko, ko ɗum woni waɗde junngo an ngon worse. Sikkuɗa anndi, mi waɗino MRI ka arɗa wowluɗa ɗo kala ko fa. Miɗo waɗi kadi CT scan beccalal ngal ɗo, parce que ko ɗo jooni mari problème. Parce que mi alaa respectude consigne ji docteur on ko inni lan kon. A yii min nima ka general manager ñanden dogi ari tawi lan jogii do tottuwal. O inni lan mi wallin tottuwal ngal. A sikkude kaydi américain fenay. A anndaa ko min e maɓɓe yarta ko laptaani. Ɓe hakke ko ɓe huli. Hay si mi yehi ton mi yaltay tun docteur on nodda ɓe. Wowla ko feƴƴi kon. Ɗo mafiya yaagal alaa ɗo de. Sa sikki ko na mafiya yaagal sika ko woni kon ko mon France. Ɗo ko sariya mi woni gollidude. A faami ɗum? Et puis ko gollooɓe maɓɓe ɓen tappi lan. Mi waɗi hannde non MRI no satti. Mi waɗoy kadi CT scan. Ko ɗum mi waɗoyno ɗo le 12 feƴƴuɗo. Ka le 26 mi yejjiti. Ko ɗum non hawri non accident, docteur John na woni ka ko o waɗi accident. Ay mi siniki appointment ji tati. Ko haa ɗo non ɓe yaha ɓe yaltina résultat o. Si mi gollitay e si ɓe joɗɗinay lan. A nani ɗum? A sikkude américain ɓe ɓen ko feetuɓe. Kemi o waɗay fop vidéo ji an ɗin fop e ɗuma. E honno de ɓe innata ɗum, se ɗuma woy koy. Ko ko ɓe waɗata ɗuma. Honno ɓe habbe. Ɓe jiri honno ɓe wowlirta. Ko ko waɗete seva document ji fof ko compira. Wo addana américain ɓe ɓen. A waɗa foori. Président Macron. Président Macron. Naɓan Joe Biden. C'est plus rapide pour toi. Ma ministre de la Défense aux États-Unis on. Ma ministre FBI, laamiiɗo FBI on. Laamiiɗo FBI on, ma laamiiɗo shérif on, ma laamiiɗo, ma marshal on, ma CIA on. Hara na innugol tun a naɓanay département ji ɗi fof. Ɗa jogii adresse an on DHL, addan ɓe. Information ji, waɗa vidéo ji an ɗin fof. Et puis hannde si mi yehi ko mi break room, mi waɗay kadi live ko nder break room. A sikko de menen Amérique ɗo ko yimɓe ɓen ko kasi lamogooɓe. Lamɓe ɓen, ɓe mari droit respectugol ma. Ɗa mari droit respectugol ɓe. Ko maapiɗaa o ko yaa yaw, ko ɗum waɗi HR, human resource joɗɗinanaa ko nder ton. A yi'ataa golle ɗe, ɓee ɗon ko fii menen. Lamɓe ɓen e menen, ɓe wonani ɗon. Résoudugol problème ji. A nanii ɗum? Ko ɓen kadi haayannoto ma. HR on. Human resource on. Te bête de. A sikkude min ko jaañe woni ɗo. Kaa ko ɗa sikka ko ɗo mi yarirta. Ko honɗum wawɗa sina fenaande ko réseaux sociaux ɗo. Min ñande o ñande importante. Meɗen habbi dossier ji ma ɗin France Amérique de. Sa wallayno lan kadi non, mo mi waɗani plainte ɗo, mi ronku mo haani. Sinaa mi yaw ko saare ko woni ɗon, min non mi westinnotaako time, parce que ko affaire Facebook. Fii hoyre Facebook, ɓe haajaaka e ɗum. A yii ko woni kon importance, mi yehi ko justice réussi ka. Ke on hollay vidéo ji, o wejjitino min gila ndema 2019 ɗon attaquude lan. Ko fii ko feƴƴi ɗe balɗe ɗo ndaaroton. Ha min kadi depuis 2019, han enen ɗiɗo ko ukkondirɗen kon fop, miɗo jogii fop. Depuis ko mi fuɗɗa attaqueede, woni ko screenshot, woni ko vidéo mi filmi, mi seevi, parce que vidéo ji ko effacé. Gila mi anndi on effaça vidéo ji, mi filma e vidéo ji ɗin mi mara. So, ko ɗum waɗi lan jogii téléphone ji tati e computer on. Ko ɗum waɗi mi seevi. Tu penses que toi, tu es qui, saleté bâtard? An ko a hombo? Ndaare neɗɗo no cukkori lan. Kan depuis lundi, ɓe yimɓe no cukki lan. Habila mi holle goɗɗum kadi. Ɓayri sika hono tu wawi maro piiji. Habbo mi wona. Na ɗum ɗo to non mari ɗum ɗo ko sakkitoro ɗum ni e. Ko ko mi waɗi ɗo e ko feƴƴi lande ma tene heɓi ɗo taw ɗum ɗo mi printaali taw. Kono sika kono tu wawi marde seede. Kemi miɗo naɓa ko justice, mi waɗa guilty. Ay kaydiiji ɗi, ko ɗiɗo kaydiiji naɓana ɗon ko inbox. Ɗiɗo kaydiiji hendi ɗon ko inbox, hino ɗiɗo. Ko kanji ni. Ko ɗiɗo mi atti waɗude. Honde tuma mi waɗi ɗiɗo? Voilà. Thank you. Thank you so much. Je vais vous montrer quelque chose. Voilà. Ɗon manditi vidéo, yay ndaron vidéo waɗa ɗon. Aɓe mitta ɗum ɗo. Aɓe mitta. Ɗon addana kaydiiji ka. Voilà. Aɓe mi holla on jooni kaydiiji ɗiɗi. Parce que Allah ɗaɓɓitude ɗum ɗo. Min ko mi fenowo ka. Goɗɗo ini non, kanko famille makko fof, innde makko Aissatou Bari, e Bari alaa ka. Yahe ndaaro vidéo ji ɗiɗi waɗa ɗin. Mi enregistré ɗi goy. Jama, ko ɗum ɗo holla ɗon ko réseaux sociaux, vidéo ji ɗiɗi waɗa ɗin ka. Ko innde hombo ni? O jama, happela. Si koy. Ko ɗum ɗo holla ɗon ka, wo innde on tigi alaa Bari ka. Na innde an nde woni e ndi kaydiri ɗo hoore. Hino ɗo. Ko ɗum ɗo holla ɗon ko réseaux sociaux ka. Ɗum ɗo ay son ko Shelby Kunti. Na innde an nde windi ɗo julɓe Allah. Mi sikki sa portani goɗɗo plainte. Ko ɗum ɗo. Ko ɗiɗo kaydiiji yahe ndaron vidéo on. Parce que min mi yaltinta on tigi ko Facebook an hannde kadi. Ko sariya on mi yarata. Na ɗiɗo kaydiiji holla ɗon. Ko ɗiɗo mi yehi mi moƴƴinoy. Ko ɗiɗo naɓa ko justice. Ndaare de, habbe mi holla on, yi'on différence on. Ko ɗum ɗo, goɗɗo inni on, kanko famille makko fof Bari alaa, ko mi fenoowo ka. Ndaare ɗo, si ko Bari, na Bari, na innde nde ni. Hino ko min ni. Ko ɗiɗo kaydiiji on tigi naɓana taw. Fii yo yaw o nooto ko juge on inni mo kon. Ko ɗiɗo kaydiiji on tigi naɓana. Na innde an nde woni ɗi? Ha? Hino ɗo petitioner. Ko min non woni petitioner on. Ko ɗiɗo kaydiiji, yahe ndaaron vidéo ji ɗiɗi waɗa ɗin si mi fenay. Hino ɗo, hari lan ɗaɓɓitude ɗi. Ndaare ɗo. On anndi ko ɗiɗo mi naɓi ko justice. Habbe non mi holla on. Si ko yi. Min ko mi fenoowo ka. Jooni on anndi hino ɗo on yiɗi yalan hippi. Ñande mi yehi ko court, ko kanji hippi ɗo. Si ko yi ko ɗiɗo holla ɗo, wo yette Bari, wo kanko ngal makko fof Bari alaa. Ko ɗum ɗo holli on ka, wo ko mi fenoowo ka. Ko ɗiɗo ɓe naɓani mo o nootaaki. Ɗi kaydiiji ɗo woni o nootaaki. Hino ɗi ko kaydiiji hen ɗi ɓe naɓi ko suudu makko o nootaaki. Hino. Sande booti hara ɗo min ko mi fenoowo ka. Na ɗum ɗo on tigi holli on ko vidéo ji, vidéo ji ɗin ɗi ɗino no ɗo mi enregistré no ɗi. Mi naɓoray ɗi jooni ko looyaajo on kadi. Hino ɗo vidéo kaydiiji hen ɗin ko ɗiɗo naɓa e suudu goɗɗo o sali yaade ko juge on noddi mo kon. Ke min mi waɗa guilty. Hino ɗo o inni on ke kanko Barijo hay gooto alaa. Famille makko fof ko yettoore nde o mari nden. Na hino ɗo kaydiiji an ɗin ko ɗiɗo kaydi naɓa ko suudu makko ko min moƴƴini ɗi kaydiiji ɗo. Mi yehi ko duwa yaheede ton, ɓe ƴetti kaydiiji ɗin, ɓe naɓi direct, ɓe jonno e juge on. Na nokku goo ɗi rewi de, juge on jonni shérif on kaydiiji ɗin, naɓi ko ko on tigi ari holli on ko Facebook ɗo. Hino ɗi ɗo, ko ɗi ɗo holli on, yahe ndaaron vidéo on si mi fenay. Yahe ndaaron vidéo on si mi fenay. Vidéoji ɗiɗi waɗaa ɗin. Ke yo mi yaltin, on tigi yaltiray kaydiiji ɗi o jogii ɗin. Jooni fii Alla, yaltini ɗin kaydiiji ɗi jogiɗaa. Saynaa ɗi ɗoo. Waɗan kala ko faalaɗaa. Woni ko ɗii ɗoo kaydiiji Sherifuujo on naɓi ko suudu makko. Sikko ngi, habbe, je vais vous montrer quelque chose. Say mi fenay. Oh, ɗo téléphone. Say mi fenay, habbe mi hollam. Sante Beauté, ar ɗoo de. Andi, parce que koko wona wolede ko inbox, yimɓe no anani lan tun, no anani lan. Min to gooto anana. Koko wona wolede ko inbox, fof ko fenaade. Lan addana kadi ko naɓuɗon kon fof ko inbox. Voilà, ɗum ɗon fof hewtoya jooni downtown. Ɗon sikka ɗon hoolondiri, annda on hoolondira. Aɓe ɗon mi hollan goɗɗum na. Yaay ndaaro yon ɗi vidéoji ɗiɗi waɗaaɗi. Jama, ndaare ɗum ɗo. Sikko on yi ɗum ɗo. Ndaare o partie ɗo tun. O partie ɗo tun. Sikko on yi. On yi ɗo no windi petition of for order. Ndaare ɗum ɗo. Sikko on yi on tigi no max kaydiiji ɗin ka. Ndaare sina ɗum ɗo tun o holli on. O partie ɗo tun o holli on. Hino ɗo. Wo min ko mi fenoowo. Hino ɗo. Ndaarane hoore mon. Sayna on partie ɗo tun o maski fop. Wo mi soofidaama, si mi yehi mi artata. Hino ɗo. Ɗum ɗo mi holloyino juge on ñande. Hino ɗo. Sayla. Wo fii an lanni. Hi? Na ɗum ɗo wowla, na ɗum ɗo ɓe woni naɓindirande inbox. Jooni non ndaare ko ko suuɗii ɗo. Sayna ɗum ɗo ni. Ko ko suuɗaa ɗo. Ko Sherif ɓen naɓi ɗum ɗo ko suudu. Hino ɗo. Hino ɗo, ndaarane hoore mon. Hino ko ɗum ɗo o partie ɗo tun o holli. Partie on kun petition. Kun ɗo tun o holli ɗo. Hino. Mi sikki non o yalti kadi o inni won famille makko fof bariijo alaa ka. Nayi ndende won ɗo. Hino. Jooni non ko ɗii ɗo daɓaa ko makko. Ɗii ɗo. Ndaare de mi holla on ɗo goɗɗum kadi. Habe mi wayda kaydiiji ɗi. Sante Beauté, min mi faala hari o problème, mi faala yo lannu. A faami? Kono ɓay no tiiɗude, hande tiiɗata, lan duwa yaade ko mi duwa yaade ton. Lannu. Yo, min non mi implikata gooto, min ko fii ma won lan naɓude e preuve ji ɗin. Ko ɗum ɗon. That's it. Min haaju an alaa e okkugol gooto e problème. Kono non, je vais être. O yiɗo, sikko, hino ko ɗiɗo. Ko ɗiɗo, min naɓi ko justice. E mi yehi mi portiroy plainte. Hino ɗi ɗo, ko ɗum woni ɗon innde an nden. On yi'i, ndaare innde nden, Aissatou Bari on e ɗuma on, no seedi. Ko ɗum ɗo mi yehi, ko ɓeya taw. Ko mi yehi ton. Ɓe naɓani juge on direct. Ɓe waɗi date. No anndi mi wolanno. Jooni non hino ɗo ɓay mi yehi ko court, ko ɗi ɗo kaydiiji on. Juge on jonni lan. Ko ɗi ɗo mi portiri plainte, ko ɗi ɗo juge on jonni lan. Jooni mi holla on. On yiɗi ko juuɗe an. Sikku ndaare a innde an nden no winndori non no seedi. Ɓay min ko mi feno. Wala. Kono mi waɗi. Ndaare ɗo, on yi'ino innde an nden winndori ɗo non no seedi. Na plaintiff winndi ɗo. Ko plaintiff winndi ɗo, ka na plaintiff. Ndaare ko honɗum juge on winndi ɗo. Ke mo noddi on nootaaki ka. Na ɗum juge on winndi. Juge on ko ɗum ɗo winndi ka. Mo noddi on nootaaki ko noddi mo kon, o waɗi mo guilty. Ko ɗum waɗi min nani yo méfier to ɓe ukku mo e problème. Parce que min mi faalanaaka mo problème. Ko mi waɗirani ɗum ɗo, ko fii yo ɓe senndindir men. Na fii sokugol mo, na fus. Kono non, Sante Beauté si accaali, o problème tiiɗay ɓuri ɗo. Parce que hannde kadi goy woni hulɓinike goy. Si ko hannde ɗum ɗo ko juge on waɗi ɗum ɗo. Si ko yii ko min waɗi plainte ka. O yii. O yii non ka. Kaydiiji ɗiɗa yehi ko makko, o jaabaaki ko juge on noddi mo kon. Ça est là. Min naa mi fenoowo. Mi fenataa min. Mi anndaa fenaande. Toy kanko yette bariijo alaa ko suudu makko. Ko ɗii kaydiiji ɗo o ari o holli on ko réseaux sociaux. Hino ɗo. Bela no ɗo. Lan ɗo a yaande kaydiiji ko gila neeɓi kadi kono mi yaanaali. Kono hannde kam na ari important parce que min laɓi a problème on lanni. Parce que min mi yaafi waɗugol hay gooto problème. C'est pour me protéger, c'est tout. Évitugol problème. Parce que min mi yaata kaso fii gere. Ayi, ko ɗiɗo. On yii ko ɗiɗon portiri plainte, ko ɗiɗo holli on ko réseaux sociaux o inni wo kanko yette bariijo alaa e famille makko. Kanko on anndi o inni wo yetteere makko ne fof mo anndi. Ko ɗiɗo o holli on, ko ɗi mi naɓi ko justice. Ɗiɗo, on yii? Ɗiɗo min Fatim Dalaba mi naɓi ko justice, mi nootoyi ko juge on noddi lan kon. Parce que min mi waɗataa goɗɗum, hara si mi yehi ko justice, ko hoore fenaande. On yii ko ko innaa ɗo miɗo junna 48 heures, si mi yehi ɗum jooni mi holloyii ɓe. Anndi ɓe yaltinay ko hombo wowli ɗum, hombo juge jo hombo wowli ɗum, ma police jo hombo wowli ɗum. Abe ɗo mi hollan ko ɓe windi kon ɓaawo ka kaydiiji ɗi juge on inni lan ɗi. Je vais vous montrer ça. Ka ɗum ɗo mi hollay on ko ko ɓe naɓindirani ko inbox. Ok, na ɗiɗo ko kaydiiji juge on. Si ko yi kaydiiji ɗin, compte page ɗin. Go'o, ɗiɗi, ɗiɗi, tati, nayi, jowi, jeego. Kono ko partie ngo kunni on tigi printi nder ga, naɓani on. Je vais vous montrer ko naɓani kon yimɓe ɓen ko inbox. Ndaaree de ko juge on windi kon ɗo. Mi hollay on, onon tigi yi'anon hoore mum. Ndaaron date on kadi. Ok? Jannge, ko ɗum ɗo o naɓani yimɓe ɓen ko inbox. Je vais vous montrer ça. Jannge ɗum ɗo fii Allah e hooti Annabiijo. On yi'i ɗo Finkaari ni, ko ɗum ɗo inni wo Finkaari inni, wo juge on inni mi nattu. Ko kanko waɗana ɗum ɗo, ko o jogii wo mo duwa nattude. O yi'i le 6 octobre, juge on waɗi ɗum ɗo. Ko kanko waɗana ɗum ɗo, naami. Ko ɗum ɗo yimɓe ɓen no woni, o ari ɗo inni wo juge on junni lan 48 heures. Hino kaydiiji ɗin. Hino kaydiiji ɗin ɗo. Ndaare ko ɗum ɗo o naɓani yimɓe ɓen ko inbox. On yi'i wo juge on inni lan ko mi jogii kon fop ko mi nattu. Ndaare ko kaydiiri ndi juge on jonni lan ɗo, mi holla on kadi signature juge on. Parce que min mi yiɗaa fenaande. Kono ɓe ƴetti ko o partie ɗo tun o naɓani. Yeah. On faami ɗum? Donc, hino ɗo. Ko joojo on windi ɗum ɗo. Na min joojo on wowlani ɗum ɗo de. Ko kanko joojo on wowlani ɗum. Ɓe ƴetti kadi kaydiiji ɗin, ɓe naɓani mo direct ɓay mi yalti ko court. On faami? Min mi yiɗaa fenaande, mi tooñataa gooto yo Allah. Parce que mi ɗum ɗo, naa ko fijirtee ni. Sikko on yi'i ko bindi juge on ni. On yi'i ko bindi juge on, naa min windi ɗum ɗo. Hino ko le 6 octobre juge on waɗi ɗum ɗo. Ndaarane hoore mon. Ko juge on windi ɗum ɗo le 6 octobre. On yi'i haa honde tuma? Le 6 octobre l'an 2023, o jonni lan ɗi kaydiiji ɗo. Hino. Kono an yimɓe ɓen no jooɗi tun. Ko ɗum waɗi min ni mo, mi faalanaaka mo problème. Billahi wallahi, tallahi. Himo yurma lan. Kono mi jooɗotaako min kadi haa goɗɗo tuunina lan. I'm not gonna sit here. People gonna put me in trouble. That's why I went to the court to have a court order protection. I don't wanna put nobody in jail. I'm not gonna lie on nobody. But you guys, since last Monday, you keep attacking me, making defamation. That's why I'm gonna go to downtown right now and show them all the videos you are doing, guys. Accon fenaande. Parce que ko ko windinuɗaa ɗo, lan junna 48 heures fii ɗum ɗo. Ko an junna 48 heures, naa min. A faami ɗum? Naa min junna 48 heures de. Hino ɗo kaydiiri ndi. Ko juge on junni lan ndi kaydiiri ɗo. Kono non, mi faala ya terto lan fii Allah e hewti annabiijo. Mi faalanaaka mo problème. Ko mi yeynani ɗum ɗo, ay ko Sante Bote waɗi vidéo kon hanki. Wo min ɗo huli yawgol ko jama. Min mi anndaa hari hanki jama no woodi. Min lan fettiti ɗon jama ko semaine passée. Honno non mi yahay semaine passée? Ko parce que lundi hari lan duwa yaade ko court. Hari mi hendaaki ɗi kaydiiji ɗo. C'était tout, hein. Fii Allah, min mi faalaaka sariya min e siɗɗo am. Mi avertisi non jama on fof. Ñande oo ɗo nanga o annde ko Sante Bote woni responsable. Kono lan anndi, si ɗa mari barki mawɓe ma ɓen, terto Sante Bote, a anndaa Sante Bote hannde, a anndaa Sante Bote janngo, a anndaa Sante Bote ko hiɗuɗo problème. Sa heɓi ɗo problème, Sante Bote ƴettata 1 dollar walla ma. Sikko hayi no gasa ɗum ɗo, sa yawno no gasa, Allah walla ma. O wowla ko yawɗen ton, ko juge on inni a duwaaka waɗde ɗum ɗo, mi duwaaka waɗde ɗum ɗo. Ko ɗum min mi yeeri ko justice. Hay si en tumbodiri, parce que min ni jamaaji waɗa en tumbodiray. Ko ya wonu 100 feet, mi wona 100 feet, hara gooto ɓattaaki goɗɗo. Ko ɗum ɗon mi yeeri ko court. Ko mi hoɗi ɗon 800 feet, a duwaaka arde ko mi hoɗi ɗon 800 feet. Kono si en fotti nokku goo, ko ya wonu 100 feet, mi wona 100 feet. Min ko ɗum mi yeerani ɗon, parce que mi faalaaka gere. Tentini futilitéji ɗi alanaa wonana. Ko fii ɗum mi yeeri, min naa mi ɓawluɗo wonki. Ɓay non on inniino min ko mi soketeeɗo, jokken haa ndaaren ko mbo yaata kaso. Ndaare ɗo leero mbo juge on signe kaydiiji ɗin jonnira. Ndaare leero. Ɓay ko mi fenoowo. Ndaare date on. Ko innde juge on ni ka. Nayno juge on. Juge on waɗi tampon junni lan ɗo, le 6 octobre l'an 2022. Ke min mi yahaali. Ko kanko naɓi lan. Haren falaka hollitude ɗi kaydiiji hannde kadi. Kono ɓay Santé Beauté no corgude, no corgude, heɓi yimɓe ɓen fof no hulani lan. Ko sabu ɗum ɗon mi waɗi tagi ɗum ɗo. Everybody is scared because c'est les fenaande. He goonga, faynaaki. E min mi yahaa ko ka ton, fii so ko woni non o plainte ɗo. Ko kay ɗum ko. On yo police report ɗo, kun kay ɗum ɗum on ɗon falaka yaltinde. Kun ɗo, ko ɗo danger on woni. Parce que vidéo mo sakkitino lan waɗande on ñande mi yewi noddoy le 3 septembre. Ko on nden ñande mi noddi police. Ko nden ñande ko mi noddani mo police. Le 3 septembre. Mi ɓeyditi e hoore ɗi kaydiiji ɗo. Kono ɗi kaydiiji ɗo ko naɓi lan ko justice, ko fii ɓe waɗu yo ɓe heƴu hakkunde amen. Période. Parce que Ibuliisa no waawi foorude. Ibuliisa no dolni ha. That's all. It's just to protect me and her. Period. Ko ɗum naɓi lan ko justice. Na soko goɗɗo ko kamɓe noddani lan police fii mi soke. Kono on yii, kanko mo jooɗi mo ina tuwo min min ni, lan junna 48 heures nattugol goɗɗum. Awa on yii ɗo ɗo. Ko ɗii ɗo kaydiiji ɓe naɓi ko suudu makko, ko ɗin ɓe o woni on hollude. Ko kaydiiji an ɗin ɓe naɓi ko suudu makko. On anndi kadi ko mbo naɓi ɗi ko suudu makko? Ko Shérif on. Ko ɗum ɗo o duwano yaade o nooto. On yii o inni live, o noototaako. Ko ɗum mi wolani juge on, mi holli vidéo on kadi. Wo o noototaako. Wo si mi yehi kadi yo mi ñaamo haa mi haara, parce que mi beeboyay. Mi artoyta. Kono on yii ka, kamɓe ko ɗum ɓe sikkuno hari mi fenay woni. Kanko non mo anndina fenaande. Parce que ko ɗii ɗo kaydiiji o ari o holli on, o inni o yette bariijo alaa ko suudu makko ka. Mino ɗo kaydiiji ɗi o holli on, mi hollita ɗi kadi one more time. Ko fii yimɓe aananɓe lan ɓen mi woni on hollirde ɗum ɗo e. Parce que yimɓe ɓen no aanani lan trop. Ko fii yimɓe aananɓe lan ɓen mi holliri on ɗum ɗo. Fii yo fenaande yaltu. Hino. On yii, ko ɗii kaydiiji ɗo ari o holli on ko réseaux sociaux. O inni on wo, est-ce que ko yette bariijo no ko famille makko? Ko ɗii ɗo juge on junni Shérif Jon yo naɓu ko suudu makko. O yahaali, o waɗi kadi live, o inni o noototaako. Hino ɗi ɗo. Jooni non, hino ɗo kaydiiji ɗi juge on junni lan ɗi. Hino ɗo kadi, abbela. Ko mi waɗirani ɗum ɗo, ko fii aananɓe lan ɓen en. Ko ɓe falaka yaltinde information makko. Jooni non, jooni ndaarane hoore mon ɗo, say ko mi fenoowo. Ndaare, hino innde an nden dow, hino innde makko nden ɗo. On yii, ko hombo naɓi goɗɗo ko justice? Ko min naɓi mo ko justice, ka kanko naɓi lan ko justice? Hino ɗo. Et puis mi holli juge on vidéo mo inni on o yaata o nooto. Kees kadi si mi yehi ton, mi artata. Hino ɗon fof kaydiiji ɗin. Ko jooni non ko ɗii ɗoo kaydiiji, on yii ko kaydiiji ɗiɗi, hino ɗii ɗoo, ko ɗii ɗoo o holli on. Wo, ko kanko, himo, ko mi fenay. Ko ɗii ɗoo, hino ɗoo ɗiɗi mi sakkiti hendaade. On yii ko kaydiiji ɗiɗi, on yii ko na gootum, ɗii ɗoo no njandi, ko ɗii ɗoo joojon junni lan, ko ɗii ɗoo mi yehi mi portiroyi plainte. Sikko on yii. Hee? Jooni non ko ɗii ɗoo ari o holli on ko réseaux sociaux himo amana on. On anndaa ɗoo, déjà ɗa mari problème ɗi goo. Ta ɗaɓɓan hoore ma problème hoore. Neɗɗo mo alaa barki. Neɗɗo mo anndaa Alqur'aana. Neɗɗo mo hulataa hersataa. Ɗan e ndee saare ɗoo duuɓi duuɓi. Haa hannde problème waɗaali hakkunde men. Mistake waɗi, an e min en yewti, problème on lanni. Mi holli fop ko justice. Mistake on waɗi, o huɗaaɗo no jokki tun, ay haani, jooni ko kanko woni noddude FBI on hoore an. Santé Beauté, ko honɗum mi ñawli ma? Santé Bata, min Fatim Dalaba, jooni awa hino ɗo. Ko hombo inna yo nattu ko jogii? Ko min kaa ko kanko, say mo mari. C'est interdit, hay laɓi o jogotaako. Hay laɓi o duwaaka jogaade. Naa min de. Déjà mo anndi, mo mari problème ji goo. Mo inna on ɗo lan junna 48 heures. Jooni non, haɓe ndaara leero. Parce que jo looya jama artay 14 heures. Lan duwa yaade holloya mo ɗum ɗo. Ko Santé Beauté waɗiti kon kadi. Santé Beauté, min na fii goɗɗo mi woni yaade to de ko fii ma. Parce que ko an woni neene o baaba problème. Awa jooni fof yii ɗo say ko min ko mi fenoowo. Est-ce que on tigi woni fenoowo? Onon kon sikka kon hombo? Ko mi nodda Amérique o mi noddo, min ko mi légal, naa mi criminel jo. Mi mara no ko mi takki finga e hoore ko boni. Ko mi takki fingaaji an ɗe wo, ko mi hendotono kaydiiji an ɗe. Laabi ɗiɗi mi takki finga ɗo. Fewndo mi lanndi kaydi, e fewndo mi hendoto citizen an on. A nanii ɗum? Ko ɗii ɗon laabi ɗiɗi mi takki fii kaydi Amerik ɗo. Fingaaji an ɗin. Et puis Facebook an on ko information ji an ɗin tigi woni nder ton. Ko min change, si ɓe yehi ɓe ndaari original on, ko innde an nde woni e mum. Et puis, Santé Bodé, je vais te démontrer quelque chose. Anndi ko no mi ƴettani ɗi kaydiiji ɗo? Ko fii hollugol ma. Ɗa mari, ay juge on tigi ɗi lanndi lan, kono mi faalaa noddireede. Ay ɗo, habbo mi holla ma. Ayi, mi faalaa ya janngo ɗum ɗo. Parce que on anndaa ko ɗum woni sariya. Yimɓe no sikka. Ɓay haray lan noddiree Fatmata Binta ma Fatim Dalaba ma ɗuma. Haray sariya no waɗi ɗum ɗon. Anndi ko honɗum mi feni? Si mi feni e nde innde ɗo, ko ɗo woni problème on. Nde innde ɗo, si mi feni nde. Innde wonde nden ko kaydiiji an, si mi feni ɗum ɗon. Ko ɗon woni problème. Ay ko ɓe lanndi lan ko innde honɗum mi faalaa noddireede ko court. Ko sabu ɗum mi ƴettani ndi kaydiiji ɗo. Ayi ɗo. Ɓe inni innde an nden tigi tigi mi winndu ɗo. Innde wonde nden ko kaydiiji an. Ko ɗum ɓe lanndi lan ɗo. Ko innde honɗum mi faalaa noddireede. Ko ɗum ɓe winndata yeeso ɗo. On yi'i ɗum ko sabu ɗum mi ƴettani ndi kaydiiri hollugol on. Ɗon sikka onon piiji goo fof ko ɗuma. Ko woni tun, piiji ɗin fof ko légal. Faalaaɗon change innde wo change innde. Ko légal. Kono non ko kamɓe waɗata taw, ɓe approuvé. Sa faalaa change innde ma nde, a yi'an ɗo yimɓe jommindira e laabi buy, ɓe change innde nden tuma wo tuma. Hino ɗo ko ɗum ɗo ko court on ni e. Ndaaru ɗo ko winndi ko. Government name, prefer name, ko ɗo waɗata ɗum ɗo. Hino ɗo. Hino ɗo, innde nde faalaɗaa nde. Ɗum ɗo nde ɗo innde ma nden tigi tigi winndataa ɗo. Innde wonde nden ko kaydiiji ma, ko ɗum winndataa ɗo. Innde nde faalaɗaa ɓe noddire nde, ma innde nde noddirteɗaa nde winndaa ɗo. Ɗum ɗo ko kaydi justice ni e. Ay ɗo, avocat use only, ko avocat jon tun duwa usude ɗum ɗo, remplisgol o partie ɗo. Moƴƴinɗo kaydiiji an ɗin fii naɓugol ko justice, ko on innde kanko duwa remplisude ɗum ɗo, on yii. Ko ɗum waɗi mi ƴettani kaydiire ndi fiilaaka mi holla on. Hino ɗo, on yii ɗo avocat use only. Ko avocat jon tun mari usugol, mari droit remplisgol ɗum. Ko ɗi kaydiiji ɗo mi moƴƴini mi naɓi ko justice. Accee fenaande, seleela. Seleela. Ok? Leeru mo ni. Seleela. Min mi faalaaka problème. Min na problème addi lan e ndii leydi. Ko non, si problème ari ƴawi lan, mi défenda e hoore an. I have to protect myself. I don't have nothing to deal with you guys. Just guys, leave me alone. I already went to the court. I got my paperwork. I have to follow the rule. I don't have nothing to deal with this girl here. But she already did two video attacking me. And I'm taking right now to downtown those two videos. Ko ari kon o feni o waɗi diffamation. Mi naɓay ɗi jooni downtown. Terto Santé Batar si a faalaa jam. An ɗa mari aduna, ɗa mari famille. Kanko non o mara famille fus. Ko a ɓiɗɗo julɗo, ko a juuloowo. Terto o keefeero sa jaɓi. Ma ɗum o keefeero ukke ɓeydante problème ji. Mi fenaniima ɗum ɗon. Mi wolirante woni en tant que ko saare wootere wonɗen, en tant que miñan maa ko Dalaba iwi, jomba, en tant que an e neenan ko innde wootere marɗo, en tant que ɗa yurmala. Terto Santé Batar. Sa tertaaki Santé Batar e Haali Balde, ɓe ko mokagol ma. Ñande heɓuɗaa problème o, hay 1 dollar ɓe ukkantaama ton. Ay ɗum ɗo koko saliɗaa nootaade ko juge noddu maa ko, ko problème jano non taw. Ta ɓeydan hoore ma problème. Sa jaɓi. Parce que ay joojon waɗaniima tampon. Tampon boɗeejo kadi tumbo. Tewtiɗaa Santé Beauté. A ƴetti kaydiiji an ɗin, a ƴetti ko finkaari deesini, a naɓi. Inɗa la misilan ko mi debbo, mi yaltini tun hay ko kure ko mi soodeta. Ɗa sikkude min ko kire mi yareta. Min Allah dandan ittugol wonki. Allah dandan ukkugol goɗɗo e tana. Sa yi non a ukkay lan e tana, mi accata de min kadi. Ɓay non on haɓɓiti bee mi yahay kaso. E son tertaaki lan on fow yahay kaso, acca, Allah acca lan ɗon. Parce que mi joganaaki goɗɗo ɓernde bonde. Mais non sa yelanike lan kaso, ko an yahata kaso acca lan ɗon. Parce que naa mi criminel. Ko honno jokkirɗon lan? Ko honɗum mi empêche on? Ko goɗɗum faalaɗon, hiiɗon e an ko faalaɗon, mi walla on. Parce que mi anndaa hay gooto e mon. Mi jeydaa hay gooto e mon. Mi yewtidaali hay gooto e mon. Why you guys don't wanna leave me alone? Pourquoi vous me laissez pas tranquille? Vous pensez que vous allez me faire peur ou dénoncer sur les réseaux sociaux? Ko doole tun wonɗon lan okkude. Doole. Awa jooni no ɗo kaydiiji ɗin ko mi fenoowo. Je mens. An, hay juge, hay président on, président Joe Biden, o suusataa innude o noototaako ko juge noddi mo. An inna a noototaako ko juge noddu ma. Ara kadi inna min ko mi fenoowo. Vidéo ma on mi hollii mo ko inɗaa ɗon a noototaako. Ke yo mi ñaamu kadi haa mi haara, mi beeba moƴƴa parce que si mi yehi mi artoyta. Ko ɗum waɗi Santé Beauté haa ni no cukki. A nanii Santé Beauté live mo waɗi on. Ke si Allah jaɓi, say mo anndi sariya, an a heɓataa problème. Ça veut dire ko kanko won ma wowlande. Vidéo makko on no ɗon. O inni hannde kadi o wowli o prononce innde ma nden. Ɗum ɗon fof mi holloyay jooni ñamakalaajo an on so o artiri. Ɓe prononce innde ma nden. A yii vidéo Kaaw Ñaari on kadi. A yii vidéo Santé Beauté, ay Haali Balde on. Ɗum ɗon fof ko preuve ni hen. Innu, parce que ko a nootaaki ko juge on noddu ma kon, ɗum ko problème feereejo non. Ko problème feereejo. Annda sa yawno, ko waajagol ma waajoo lan naɓi en ton. Ko ɗum ɗon min mi naɓir ma ko justice. Min na problème. Ko juge on waajo ma, o waajoo lan. Ko ɗum naɓunoo en ton. O jentoo lan, o jento ma. Hollen preuve ji ɗin. Voilà, ko ɗum ɗon wonno hollude Santé Beauté. Si mi yaltini ɗin kaydiiji ɗo. Ay ñande min non kala yeytude downtown, mbiye mi tawi ɓe moƴƴini kaydiiji ɗin. Abo ɗon holle. Kaydiiji ɗi ɓe moƴƴintini ɗin nden ñande kadi ɓe jonni lan. Ay ɗo, mi wolan non. Lan duwa, ɓay no mi yeeɓi waɗi, ɓe gayni moƴƴinde kaydiiji ɗin. Anndi mi yawno mi acci on live on ko Facebook. Ndaare ɗo, jour on, ñande mi duwano yaade ko justice. Ko ɗum ɗo ɓe moƴƴini, ɓay ɓe approuvé kaydiiji an ɗin. On yii? Hino ɗo. Ndaare ɗo. Ko min naɓi ɗum ɗo ko justice. Le 6 octobre à 9 heures, 201 Poplar, second floor. Mi naɓi ɗi. Ɓe waɗani lan date on. Hino ɗo. Kono mi wolanaali on jour mo mi duwano yaade ko justice on. Hino innde an nden ɗo. Ko min waɗi plainte. Hino ɗo. Ɗum ɗo ko temporary hari order ni, hari judge on acceptaali taw. Ko 2 semaines o jonni lan temporary order. Hino ɗo. 14 days. On yii? 14 days, jooni non woni permanent. Permanent temporary order on o accepti, hino ɗo date ji ɗin. Si hitaande feƴƴii kadi mi yaha mi renouvela. On faami ɗum? Santé Beauté. Si ɗa hiɗi o, ta ukku mo e problème. Si ɗa hiɗi mo. Ay ko nootaaki ko juge on noddi mo kono, anndi ɗum ɗon ko problème tun taw ka. Laissez-moi tranquille. Laissez-moi tranquille. Mo mari piiji buy ko yaha justice. Hara na fii am min. Ay information ji makko ɗin no ɗo. Foppu no ɗo. Na min jonni ɓe ɗi information ji. No ko système. On nani kanko tiri mo inni. Wo ɓe anndi ko gollata ɗon. Ɓe anndi fii makko. Min mi anndaa fuy fii makko. Hino ɗo. Hay numéro téléphone makko on. Piiji makko ɗin foppu no ɗo. Min na min jonni ɓe ɗum. Ko innde makko nden tun mi jonni mo. Ɓe yaltini, ɓe tappi, yaltini ko système. Hino ɗo fof, kono min mi yaltinta information ji makko ɗin ko réseaux sociaux. Ko ɗum woni ley ɗo. Ngara innde makko nden ko Rom ɓe waɗi. Ko o ɓe waɗi. Non, innde adresse, ko ɗin ɗo kaydiri adresse makko on yaltitay. On faami? Information ji makko ɗin fof no ɗo. Na min joni. On nani kanko tiri mo inni. Wo min mi anndaa fof, wo sariya on ɗo no jogii piiji makko ɗin fof, no anndi ko gollata, no anndi leer nde o yaltata, no anndi ko, ɗon anndi non ko fii honɗum. Ko ɗum waɗi mi faalaaka no problème, faalaaka mo ɓeydande no problème e problème. Kono non so ɗaɓɓanii hoore makko problème, min ɗum concernaa la. So jokkire Santé Beauté, Santé Beauté naɓay mo ko mbaɗa. Parce que juge on no monani mo, o yawike juge on. O respectaali ko juge on inni mo kon. Ɗum ɗon ko big problème non. Hay président Joe Biden suusataa wonde nootaaki ko juge on noddi mo kon. Anndi ɗo ɓe waawi waɗde waaran hoore makko ɓe nannga mo. Allah dandu non. On faami ɗum? Fii Allah, si ɗa hiɗi hoore ma, selan, innu, yo ɓe waɗu vidéo ji ma ɗin, ɓe yaltina innde ma nden ton. La yaade goy downtown ni. Parce que mi protégay hoore am. Min na fii ukkugol ma e problème de, mais mi protégay hoore am. Ɓe annda, gila mi wi ko code, ɗon cukki lan. E mi holla ɓe vidéo ji ɗin, ɗi mi waɗi ɗin, ko mi vidéo mo mi waɗi on, ko mi waɗani on vidéo nde ñande, ko mi ar anndingol on, awa hannde kadi mi heɓi full order protection. Tertela. Mi faalaaka no problème. Min ni jooni ko mi mari de problème hannde kadi ko réseaux sociaux. Ko min e Santé Beauté kadi. Haa no gasa kadi ɗum ɗo waɗa. Haali Balde, ko saare ɗo wonno, haray no ɓe nanngiino mo neeɓi. Parce que preuve ji ko yenni ɓe kon fof no ɗo. Preuve ji ko hay o debbo mo yennuno ko piscine. Fof mi holli juge on. Non, avocat jo on kan o windi ka fof. O yehi o présenté devant juge on. Parce que kaydiiji ɗin fof ko yo yaw ko juge, ko seedeeji ɗin o humpete sa ari. Hino ɗo Santé Beauté. Ayi, ko an tun waawi marde seede. Menen ko ɗum ɗo. Menen na ɓen mara ndaarangol. Ayi. Tan print ɗum ɗo fof. Si ko ɗan ɗum ɗo ko diffamation ka, wo miɗo yoɓi goɗɗo 1500 dollars. Andi ɗum ɗo ko problème jama. Parce que ɓe o yaltina preuve o. Ɓe o holla ɗum ɗo fof juge on, ko ko windi ɗo. Ko ɗum waɗi sa wadde goɗɗum ta fenu. Ɗum ɗo, no ko juuɗe juge on. Andi so o yehi ton ɓe o justifie o. O adda seede. Audio ji ko inni ko mi naɓi mo ko karamokoojo. Ayi ɗo fof compte ji mon ɗi. Ko waɗɗon kon hino ɗo. Ɗum ɗo fof ko an woni ɓaawo mum, santé beauté. Ko an tun mari seede. Hino ɗon ko waɗɗon famille an on fof rip. Ɗum ɗo c'est très dangereux. Très, très dangereux. On inni ko min tun inni on lan attaqué on, min ni mi waray on ka. Ɗum ɗo juge on yii. Ko ɗum ɗo. Ko ɗum waɗi o innani on tigi o jogotaako finkaari. O jogotaako laɓi. Sabu o foto ɗo. Si ɓe nangidii mo e finkaari, ɓe nangidii mo e laɓi, o yehi. Sabu ɗi fotooji ɗo. Hino ɗo vidéo neeɓi mo waɗuno o effacé. Hino mo ɗo. Ko oɗo vidéo atti lan attaquude. Mi holli juge on. Parce que ko non to mari preuve. Hino ɗo. Kayɗi ɗi ɗum fewni. Ayi, ko non to mari preuve. Min mi printu e, na yawgol yaltina e téléphone. Mi printu mi junni mo. Ayi. Hino ɗo. Hino ɗo ko famille an on fof waɗa rip. Ça, c'est très dangereux. Ɗum fijirde ko ngannda. Ɗum ɗo famille an on fof ɓe ni rip, ɓe waray famille an on fof. O annda ɗum ɗo no hulɓini. Rip. Ko ñande mi noddanunoo police. Police jo wonde la mi waɗu ɗum ɗo fof. Si mi yaha ko juge. Le 3 octobre. O inni la mi print ɗum ɗo fof, ɓay mi holli mo ko téléphone. Mi holli mo vidéo ji an ɗin fof. Mi wolani mo ko yimɓe woni mo puusude. Waɗa. Ɗum ɗo, ko ɗum ɓe innani on tigi jogotaako hay laɓi. Wo ko min inna ɗum. Kono ɗo seedeeji ɗi. Ɗum ɗo fof mi naɓi ko justice. Santé beauté ko onon tun mari preuve. Onon tun. Ko onon tun. Vidéo on ko waɗi ñande julde kadi. Ko inni wo hay police ari no gardi ton. Ko yehi mo filma mo ɗaɓɓita lan fof ko juulirde. Ke min ni mi waray mo. Ke min ni mi waɗay ɗum. Andi. Accee, onon ɓe fulɓe, wonɓe imminde hiite. Ko ɗum waɗi en tampay tun, parce que ɓerɗe men ɗen no ɓawli. Ndaare fulɓe no cukkori lan. Ko honɗum mi waɗi ɓe yimɓe? Qu'est-ce que j'ai fait aux gens là? What I did to these people? Why you guys don't wanna leave me alone? Santé beauté a gayni tiirude. Hay so ko ndu naatitiino kadi, ayi. Naatiti kadi. So ko ndu kerle mi mari. Que min ni ko justice. Mi ittata mi sorano. Ko sariya on non. So ko a julɗo, a taari ɓe ittata. Je suis dans ma maison. Hay buumiiɓe ɓe, ɓe ɓortoto yeeso moodi maɓɓe. Ko ɓe buumike wo si ɓe yaltay woni. Ɗa mari droit ko suudu ma, hara gorko alaa ɗon. Ik sombitagol. Ɓe buumiiɓe ɓen, annduɗaa ɓen no maski. Moƴƴa. Ɓiɓɓe maɓɓe ɓen e moodi maɓɓe, ɓe sombitanto ɓe. Ko si ɓe yaltude fii gorko njanano, to gorko njanano yi'i yeeso maɓɓe ɓen, e ɓandu maɓɓe ndun ɓe suumanta woɓɓe yeeso maɓɓe ngon. A nani ɗum? Tu es bête de. Mais meɗen habbi dossier ji maa ɗin. Menen non meɗen yiino plainte ji dolle dolle Amérique. E adu, gila men yi'u maa ko réseaux sociaux, ko plainte, plainte. Mais hande men yi'al plainte maa réussir ɗo. Haa hande, mi yi'al plainte maa réussir ɗo. Pourquoi vous vous fatiguez? Min mi tooñataa hay gooto. Ke vidéo ji an ko mi yenni yimɓe fof. Min depuis 2019 lan attaquaa. Mi attaquaa gooto en. Ko ko ɗaɓɓiti lan ko réseaux sociaux ɗo fof. Ko non ɗaɓɓiti lan. Ke min miɗo yaha ko inbox. Mo waraali yenni lan e commentaire mi yahantaa mo inbox. A sikkude min ko kine mi yarirta. Ka ɗon sikkude lamɓe ɓen mar, a no, a sikka a yahay tun attaquaa goɗɗo. Par exemple, ɗo ɗo yaltiri ni inni min ko mi yennoowo neene yimɓe. Wasi yaha hande hay hoyre woni hakkunde amen. Wasi hande innayɗo lan tanti tewti santé beauté. Goɗɗo no dari no inna. Ñande nde men sakkiti yewde o inni lan wo mi accirni ko réseaux sociaux. Mo inna lan min ko mi yennoowo neene yimɓe, mi yenna e 20 ans. Imaginez-vous. Gudi Allah e neɗɗo perduɗo. Ɗi problème ji ɗo fof, o justice ɗo fof, ko santé beauté woni neene mum e baaba mum. E on yii kadi hande kadi ko jokki ko. Ilande makko mi iwi kotte lendi. Awa on yii jooni ko mbo junna gaara. On yii ɗi photo ji ɗo. So on fijiri onon ɓe waɗay ɓe rippi yimɓe. So on selaali. Tentini qui sont les gens qui sont ɗon fijira piiji. Ko hulɓini. Et puis terto ɗon page ko ɗum mi wolani ɓe. Min ɓe ɗon acciti page ji mon original ɗin fof. On yehi moƴƴini page ji attaquirɗi lan. O page ɗo ko moƴƴinira juste ko fii attaquugol lan min. Ko ɗum mi holli ɓe. Mi holli ɓe page ji ɗi o jeyi ɗin fof. Min vidéo ji an ɗin fus mi effacata. Mi waɗay ɗi privé. Si mi gayni ɗo kadi mi waɗay ɗon vidéo ji an ɗin fof privé. Ƴettee ko ƴettoton kon. Vidéo ji an ɗin fof wonta hara ko fii client ɓe, fii abonné ɓe am ɓen tun. Ko ɗum waɗi mi waɗa e public, haa gayɗo ƴettude. Parce que min naa mi bonɗo. I don't gonna hide nothing. I am not a criminal. I am not a liar. I am not a troublemaker. On faami ɗum? Mais mi anndaa ko ɗum cukkorɗon lan. Sante Beauté, miɗo habbi plainte ji maa ɗin de. Mais ko moƴƴuno a naɓayno ko White House. Naɓana président ɗimmo maa on, parce que ko laami France. Pa, pa, pa. Que je vais payer 5000 euros pour deux avocats. Avocat qui peut gérer la France et qui va gérer les États-Unis. Haali Balde no Amérique ɗo, miɗo Amérique ɗo. Ɓe waawaali ɗum ɗon, ko an wonɗo France on ɓe waawani. An habboya min mi wona e Amérique ɗo, mi buyna ma ko wonɗaa ton, parce que sariyaaji ɗin naa gootum. Wonɓe ɓen ton buynanta lan maayona. A faami ɗum? Avec aussi des preuves, fenaande kon ko on posti ɗon. Sabu on fake association ma, e fake marchandise ko joguɗaa, ko ɗum mi buynirte. Na fus sinaa ɗum. Sikko a yi'a yaltiniino makitiiji ɗin fof nder ton ka. Si a hulaano, sa hiɗa anndi ko goonga ko wonnuɗaa ko, fii honɗum yaltinanɗaa makitiiji ɗin? Kono an wowɗaa sinaa fenaande. Yaltinanii lan vidéo hannde ko mi ari min ni. Wo ke portoɓe ɓen fof ko saltuɓe. C'est des chrétiens, wo ko e suudu chrétien mi hoɗi. Ko suudu ko honno ko mi inuma ko e suudu chrétien mi hoɗi, ko mi inuma ko chrétien walla ñamminde. Ka ko mi inuma ko gouvernement walla ñamminde. Ko mbuuɗi an, ko min woni gollude yoɓa ɓe. Ɓe ñammina onon, yimɓe tampuɓe ɓen. Jogiiɓe food stamp e Medicare. Ko min woni yoɓude golla ɓe ƴetta e juuɗe e ko cekka yontere ɓe ñammina on. Hannde ko bon citoyen. Haali Balde, ko min woni mo ñamminde. Parce que o mara mecce, o fiilata taxe. Fus o mara. Sina argol beppa fenaande yennugol yimɓe. Rien que ça. Une tonneau vide. Sante Beauté, an ko fus ko ama. Na jooni a yehi ɗaɓɓoygol golle. Na ine ɗa mari formation janngo. Ɗon ko ɗaɓɓoyde golle. E hannde kadi, gooto waɗata contribution e on faux compte ma mo heɓira ko ñaama an e on keefeero ma. Ko ɗum mettuma, ke min min ni portoɓe ɓen fof ko keefeerooɓe. A sikori Amérique ɗo ɗum no woodi. C'est interdit par la loi américaine, discrimination. Discrimination is, c'est interdit par la loi américaine, no ko sariya américain. Yaw jannga histoire américain on. Les 100 questions no nder ton. Fii honɗum ko men julɓe, ɓe junni men ko men juula. Pourtant, le ko, anndi ko mbo jeyi DHL. DHL, c'est un docteur allemand. Mi hollino ma, ko mi yehi ko classe mi janngi. Ko docteur jo allemand jo jeyi DHL. DHL. Meilleure compagnie de shipment. Kono menen na, ko men waɗi ɗum ɗon parce que men shipay, et puis kono ko makitiiji men yeeyata, men shipa kadi. A faami ɗum? Ko makiti men yeeyata, men shipa. Ɓe mari ko ɓe partenaire, kamɓe e Nike e Apple. Ko kono ko montre ji Apple ɗin tun men yeeyata. Fus sinaa ɗum ɗon. Montre Apple tun, ton kadi ko keeji. Anndi kadi ko mbo natta ton? Ko superviseur, laamiiɓe ɓen tun natta ton. Min ko régula golloowo natta ɗon. Parce que ɓe wujje. Caméra no entouré ɗon fof, ko Apple ji ɗin woni ɗon. No waɗa cage, caméra ji ɗin no entouré. Ko lamɓe ɓen tun naatata nder ton. Lamɓe ɓen pet. Hay gooto naatata ton sinaa lanɗo. Hara kadi mo ayna. Hara mo ayna kadi. Ko Apple on woni ɗon. Ke min ko golle tampuɗo mi mari. Awa hino ɗo kaydiiji ɗin. Min ɗum ay ɗiɗo kaydiiji. Ɗiɗo tun no waawi sukkude goɗɗo. A ko sabu ndi kaydiiji ɗo. On tigi nana jogana, jogotaako. Ko fellirte, jogotaako laɓi. Naa min wolana ɗum de. Naa min. Nani ɗum? Naa min wowlana ɗum ɗo. Ko waɗuɗo ɗum ɗo o. Parce que o waɗi famille an on fof e danger. On fijira peeji. Ko hurɓini. Ko Facebook ɗo. Et puis waɗi ɗon kadi vidéo inni lan fiyal lan ni. Awa hino ɗo kaydiiji ɗin fof. Min naa mi fenoowo. O yiɗi ɗo fof ko kaydi court ni. Ko ko yiɗi ɗo fof ko kaydi court. Et puis ko kaydiiji an ɗin o ari o holli on. Si mi fena yo yaltinde yo jogii ɗin. Yimɓe ɓen no aanani lan tun ko privé. Mi ɗaanaaki e. Fatim, he, min aananiima. Tentini ko inni ɗon hanki miɗo huli yawgol jama. Min hari mi anndaa on jama no woodi hanki. Parce que ko famille an waɗi jama. Et puis hannde kam miɗo jogii ɗi kaydiiji ɗo. Yo goɗɗo soofide memugol lan ndaaro si on tigi yaata kaso. Woɗɗo ɓi neene mum e baam mum, o yo mema. O wona 100 feet, mi wona 100 feet. Mi memataa mo, o memataa lan. Memuɗo oya, o yaay ko kaso. Woni min woni kanko, so on anndaa ɗum ɗon. Ko ɗum joojon waɗi ɗo tampon. Si mi meemii mo, mi yahay ko kaso, si o meemii lan. Kono non ko attiiɗo meemude goɗɗo o. Kono ɗum ɗoo non. Si ko min attii mo meemude, mi yahay ko kaso. Kanko attii lan meemude, o yahay ko kaso. Ko ɗum ɗin kaydiiji ɗoo waɗana. Si on anndaa. Ke mi huli. Ko ɗum waɗi min on dimanche passé, wonno mi yaha, parce que hari lundi, lan ɗon o yaade ko cour. Lan felliti jama on hari ko dimanche passé. Sante Beauté wo poro, hay jama siɓɓe am ɓen mi yahaali. Ko yiɗa solijo wo no okke vie privée ji yimɓe. Lan habbi plainte ma on de. Lan habbi plainte ma on. Min numa, no gasa ko ɓiɗɗo an on tigi ñaawoyte ñande goo. Kanko tigi yimmoto ɗo yaane ha France. On FBI ko wonɗa noddude ɗon fenaade. E déjà yo ko nodduɗa ɗon tun raccroche ɗa. Information ji ma ɗin fof naati ko système maɓɓe. Kono ɓe considérama en. Gasa si ɓe cekay ko ndaari gasa ko siɗɗo maɓɓe mari problème. Yimɓe maɓɓe ɓen citoyen américain si ɓe ceki. Sa noddi tun a raccroche, information ji ma ɗin fof yalti ton. Lié ko wonɗa ɗon fof yaltay ton. Ɗum ɗo na yaga ko sika ko mon Europe yawgol ƴetta junngo waɗa. Information ji ma ɗin fof naati numéro mo fijirɗa on hanki jemma. Sa annda ɗum. Sa anndu, si fenay noddu kala mo annduɗa Amérique ɗo, mo hooliɗa. On numéro mo fijirɗa ɗon hanki jemma ɗa nodda. Information ji ma ɗin fof yehi. Sa nodditi, ko kamɓe tigi noddata. Lamɓe ɓen ton. Ɗa faaminkini, ɗa anndi sariya. Ɗa sikkude Amérique ɗo ko ɗuma. This is the powerful country, Sante Batal. The powerful country. Sa noddi, information ji ma ɗin fop yaltay. Ɓe jaabo ma. Ɓe anndi haa lié ko wonɗa ɗon. Sante Beauté hanki no fijirde numéro FBI on, Amérique ɗo. Wo mo noddande lan FBI on. Federal Bureau of Investigation. Ko ɗum woni FBI. Investigation. Ko ɗum ɓiɗɗo am on woni janngude. O ɓiɗɗo mo wonɗa e nde ɗo fattuuru. Min non, Allah dandan, o fattuuru ɗo no ɓuran lan ko buuɗa ɗon e. Omo won ɗon noddirɗo ɗo fattuuru, no ɓuran lan ɗin fattuuji ɗi buuɗa ɗon. No ɓurani lan ɗi fattuuji ko haali balde buy. Alhamdulillah. On neeɓay on yaali baaba Mohammed, say ko min yaltinanta on baaba. Ñande non haali balde yaltinani lan. Jamaykenjo baaba Binta mo makko. E kiikalaajo Nigérien baaba Riya mo makko. Mi yaltinanay Mohammed. Photo baaba Mohammed e Mohammed. Ko ɓe yaltata Amérique ɗo, ɓe yaha Lagine. Mi yaltinanay mo photo Mohammed e baaba mum ko ɓe woni Lagine. On faami ɗum? Nden ñande mi waɗay ɗum, kono haali balde yaltinay taw. Baaba Binta mo makko Nigérien e ɗum o Jamaykenjo, ɓiɗɗo makko tataɓo on. E ɓiɗɗo makko nayaɓo on, fattuuji makko ɗin ɗiɗi. O yaltinay baaba ɓee ɗon ɗiɗo taw. Ñande o yaltini baaba ɓee ɗon ɗiɗo, mi yaltinanay mo ben Mohammed. Mi sikki kanko mo hoɗidi e kiikalaajo Nigérienjo. Ça fait combien d'années? Haa hannde on yii mo? Haa hannde o inni on hiɗo baaba Riya. On yiyay si ɓe wondi e hôtelji. Ko yo yaltu ko yaasi. O waɗa live ka. Tuma hiɗon haali balde e Riya o. Annde ko kiikalaajo Nigérienjo ƴetti vacances. Et puis o mara droit e kun boobun fus. Ko kiikalaajo Nigérienjo mari droit e boobun kun. Ko ɗum waɗi on yiya e Atlanta. Tuma o gorko on yaha e Atlanta yi'oygol boobun. Ko gorko on mari kosdi e boobun. Ok, mi noddete jooni si mi gayni live an on. Inchallah. Ok. Acci mi accita ɗo, mi yaha mi change ko 14 heures mari appointment min e lawyer jam on. En tout cas ɗo, min ko mari ko min ne. Terto Sante Beauté, terto Haali Balde, terto ɓe wonɓe ma puusude ukka ma. Ay ko a notaaki ko juge on nodduma ɗo. Ɗum ko big problem. Mi annda so waɗi waran hoore ma de, mi annda. Ɗum non mi fenata. Parce que a notaaki ko nodduma ko. An non ko ɓuri kon ɓe waɗa e waran e hoore on tigi. Fii Allah, min mi faalaaka. Yo nane ko Fatim Dalaba soki goɗɗo, Allah dandan ɗum. Kono non mi jooɗotaako ɗo min kadi haa goɗɗo soka lan hoore fenaande. Min, mi miijanaaki goɗɗo kaso sina aade ngooto. Sabu diffamation ko o waɗi kon. Mais oɗon non kadi no ɓurani lan onon fof. Marama Dalaba no ɓurani lan onon fof. Lan monani Marama Dalaba ɓuri aduna Allah fof. Mais Marama Dalaba huunde wootere mo welini lan. Na o naafigiijo. O wowlante ko faalaa kon. Sa ari kadi fenugol fii goɗɗo, ñëwgol goɗɗo, okkataama occasion. O yii kadi ko yaltuɗon ɗo waɗɗon publicité piiji makko ɗin, o yalti o windi ko page makko, o nela gooto yo waɗan mo publicité. J'ai beaucoup aimé. A yii hanki Haali Balde ko waɗi ko mo haɓɓiti ko mi ñan sago makko ñande o ñande mi yalta mi yenno Marama Dalaba ene, Marama Dalaba no terti lan mo yaade karamoko makko. That's fine, I'm good with it. O tertinoke lan. Marama Dalaba ne ley yimɓe bus mo faalaa men weldito. On faami? Min mi faalaaka weldigal amen. Min ko mi neɗɗo. Annduɗon teddungal. E mi wolanii mo. Min yo régler problème mo waɗi on. Min so waɗi lan ni, to jeejan to waɗi fus, yo yaw yiida jaaja e ɓiɗɗo makko on ɓe régler problème on ton. Ko tuunini kon famille an on ko réseaux sociaux. Ko piège kon ɓiɗɗo jaaja on. C'est tout ce que je, mais Marma Dala Ba no ɓurani ɗi bareeji ko Facebook ɗo fop. Et je le répète aussi. Onon ɗi bareeji ko Facebook fop. Marma Dala Ba no ɓurani la. Ko on ngoni tuunini la. Mais now hypocrite. She's not a hypocrite. Tentini ñande o wulli ko mi yenni neene makko. E ñande mi yenni Halimatu Bijo, o wulli wari ko Facebook. E fof hino gonɗi ɗi o wulli ɗin. Parce que neene makko no wela mo. Ko aaden huɗaaɗo tun. Neene mo yenne jala. Hara tiiɗa. Huɗaaɗo tun neene mum yennete jala. Continue kadi. Parce que on nani lan inni mo. O inna Marma Dala Ba ko ɓiɗɗo makko. Min sa yenni lan. Pardon, sa yenni ɓiɗɗo am on, a yenni Amadou Lexis, en mawɓe makko ɓen. Mi aranay Marma Dala Ba, neene Marma Dala Ba, e baaba Marma Dala Ba. Mi aranay Halimatu Bijou, mi arana neene Halimatu Bijou. Mi ara, on yi kono mo continue. Ko parce que o respecta Marma Dala Ba, o hiɗa Marma Dala Ba. O yi hanki ko o ari waɗiri vidéo, ko fii mi yennu Bari Wayta. O ari no ukkindiri lan rewɓe ɗo, fii mi yennu ɓe. On yi ñanden ko Jarru Giyato woni wolde fii mum. Fii tun ukkindirgo, ko nagge tun iwtirta ɓaawo haali balde e sante bata aranata e problème. Parce que ɓe ɗon, ɓe perdiino. Ɓe perdiino aduna maɓɓe on. Hiɓe ɗaɓɓa tun, hiɓe ɓe ukka ko batooje maɓɓe. Kono on anndi kono ɓuri yurmude. Parce que ɓe ɗon fof jannga Alqur'aana. Ko ɗum waɗi Allah waɗiri ɓe non. Ɓe hulataa Allah. Ɓe anndaa ɓe maayay. Mais an a juuloowo darɗe joyi, hay mo yi'ii tiinde maa nden, annday ko a juuloowo. Parce que ɗum ɗon naa mo kala o Allah okkata. An o joomum woni waɗde resaade ɗo. A juulay darɗe maa ɗen joyi. A janngi Alqur'aana. A jokki ɓe yimɓe ibulisaaɓe, ɓe ukka ma ɗo e problème. Est-ce que o problème ɗo? Mi anndaa si jawjam waɗi waran hoore ma de, mi anndaa, ɓayna mi felu. Parce que a nootaaki ko juge. Sa tewtike Santé Beauté, Santé Beauté ukkete e problème mo a yaltata. Sa tewtike Santé Beauté e Haali Balde. A yi fewndo ka. A yi hanki kadi, hari ɗey ɗo fewndo enen ukkondirɗe, ko an ɓe dogata ɓaawo mum. A yi ka, Kaaw Ñaari vidéo mo waɗi. Ɓe sikkude min ko kine mi yarirta. Jooni non Kaaw Ñaari, ɓay min ko mi huloowo. Inni kanko kadi o yalto waɗana lan vidéo, o wowla innde an nden, o menace lan, o wowi lan menacirde non. Ɓay min mi huli. Ke joojon fermi lan hunduko kon. Hiɓɓe ibulisaaɓe tun no jooɗi tun no corga hiise ko Facebook. Ɓe ina wo ko min fof woni haineuse on, ko min woni hiɗa ɓuttu. Aduna on fof no anndi ko min woni hiɗuɗo ɓuttu e si mi wona. Kono mi watta naafigiyaagal. Le chien ne change jamais sa façon de se faire. Ay ɓay ɓe gaynidi e Bari Wayt, na ɓe arti kadi, naari ɓe fermike. Ɓe sikkude hari pro, o fuyi ɓe fof, ɓe inni wo nous, on veut la paix, vive la paix. Hannde lanni, o yiide ɓe page Bari Wayt. Ko intérêt maɓɓe naɓunooɓe ko Bari Wayt. E sikkugol, haray Bari Wayt no joganii lan goɗɗum. Ko ɗum naɓi Santé Beauté e Vastoba e Haali Balde ko page maɓɓe. Et puis ɓe yewti ton en groupe kadi. Kamɓe e neveu jo an on. Te ɓe piège Bari Wayt. Ko ɗum Haali Balde yaltini 10 000 dollars. Non, o 30 000 dollars ko feni. Parce que ɗi yona hay 2000 dollars. Ɗi mbuuɗi ɗi o yaltini ɗon. On yecci hanki ko wi'e ko banque, ɓe lanndino juge on. E pardon. Ɗum on debbo laami ɗon ko banque, ko jelu mo goɗɗo mari droit yaltingol ko banque. O inni wo mara limite. Kono si feƴƴii 10 000 dollars, bee ɓe waɗa oda. Ɗum ɗon ko investigation, anndi ɓe waɗa e ɗum ɗon investigation. Ɓe annda honto mbuuɗi woni yaade. Si ɗa yaltude Amérique ɗo, a yaltinta ɓaawo 9999 dollars. Ko jogo ɓe mari droit ya jogo ko juuɗe ma, na ɓuri 600 dollars. Si ɓuri, si a mari assurance, a perdi ɓuri 600 dollars ko suudu ma, ɓe yoɓata. Ko ɗum banque on waɗana. Si a in a déclaré ko suudu ma ɗa mari ɓuri 600 dollars, assurance yoɓataama. Hara ko mbuuɗi cash, si ɓuri 600 dollars, a wujjaama ɓuri 600 dollars, ma goɗɗum waɗi suudu ma ndu ɓuri 600 dollars, ɓe yoɓataa ɗi. Ɓe yoɓataa ɗi. Ko ɗum waɗi banque on waɗanaaka ɗon. Yimɓe no inna wo kanko mo yehi ko banque o yaltinoyi 30 000 dollars cash. Honto goɗɗo mari ko beeɓa 30 000 dollars cash? Alaa hay ko dekka. Jam acce mi yam ɓorno mi yalta. Lan ɗo a yaade downtown si mi yaa golle. Donc, Santé Beauté. Ko ɗaɓɓata ko ɓaawo an heɓay. Ce que tu cherches derrière moi là, tu vas l'avoir. Toi, Santé bâtard. Continue so wala habbi non plainte ma on e avocat ɓe ma international ɓe yoɓuɗa 5000 euros on. Ko mi nodda o mi Fatim Dalaba, mi noototo. Si miɗo waawi daraade hoore koyɗe an ɗe. Miɗo selli. Kala ko mi nodda e sariya, mi noototo. Naa mi bonnuɗo e ndii leydi, naa mi suuɗiiɗo e ndii leydi, naa mi illigo e ndii leydi. Ɓay non innaama, mo maraa kaydi waawii lan, ko kanko woni lanɗo an on. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiina, miɗo weltorii ɗum ɗon. Miɗo welti, min non naa mi fenoowo he, naa mi naafikiijo he, naa mi ukkindirooɓe yimɓe. Min si mi ɓuttinta, mi sonjata, kono min gooto forsataa lan, mi weldu e yennuɗo lan neene. Jamais. Santé Beauté no haɓɓitii mi welday. Ko ɗum o cukkorii lan. Hay yimɓe ɓe fof ko ɗum walla winnande ko privé. Fatim Dalaba, hay fus Santé Beauté faalaaka ɓaawo ma sinaa yo on weldu. Min ñande nen ɗo hay échange ɗen haala. Yo Allah ƴettitu wonki an kin. Depuis 2019. Hay o vidéo mo waɗanno laana ɗo. A sikka a weltinira. Min naa mi majjuɗo, naa mi manipulateur. J'utilise mon cerveau. Yimɓe ɓe fof ko ɗum ila, wo Santé Beauté fus faalaaka sinaa weldigal hakkunde mon. Ko ɗum waɗi o cukkor ma. Yimɓe ɓe fof ko ɗum woni wowlude. Santé Beauté ko weldigal faalaa hakkunde mon. E min, ko famille ma on mi mari ɗi business. Na min keefeero rewataa e laawol ngol mi rewi. Ibulisaaru siga ma rewataa ko mi rewi aduna. Na non fere échange en haala. Ko Facebook ɗo wondi. Période. Je n'ai pas affaire avec le démon. Tu n'es qu'un simple démon. Très dangereuse pour la société. Ko gere woni wo ko ɗon wonɗaa. Wona huɓɓina yiite, wona kadi sapeur pompier. Ndaare gila lendi no bareeru cukkorii lan. Ɓay tun ɓe heɓaali ko ɓe faalaa kon e juuɗe Grand John. On yii jooni. Et puis Grand John wowlani ɓe carrément. Kala naatoowo ko live makko, to wowlu innde goɗɗo. Aree wowlon ko faalaɗon kon. Oɗa mo anndi ko, min yo hecciyanke ko ɗuma, ko hecciyanke ko, kono ina ton ko TikTok. Ɓe naati ton ko groupe ji maɓɓe. Après Bari le tire quoi, inni Bari White. Ah, Haali Balde naati, ko honɗum welete Haali Balde? Ko parfum makko on, tun Bari White jaabi, inni wo, ah, wo min, mi feƴƴiino ɗin piiji. Mi alaa e siga ɗin piiji. Haali Balde hersi yaa eppi mayde. Tun o inni wo min kadi, min mi feƴƴii e ɗin piiji. Ko fenaande. Naa ko TikTok wadduɗon ɗin piiji? Yimɓe ɓen enregistré ɗum. Sa yeddi mi holla. A ɗumannaaki inɗa Bari White. Jooni fii Alla, jooni hino ɗo lan jogani mi hokkete ɗi mbuuɗi ɗo. Ko fii ma mi yaltinoyi ɗi mbuuɗi ko banque. Ha, aral jeejoɗa Bari White. Ɓay non ɗo anndi ko jaabondirɗon kon. Arɗa, aɗa attaquuɗa lan ɗen balɗe ɗon fow. Mi faalaka koye wolde fow. Sa poosi lan non mi wolay fow ko feƴƴi kon ko privé. Ko an buusani Bari White? Min Bari White ko bandiraawo an. Rien que ça, hay. Min naa en gootu nde. Ay ni ke mi terto Bari White, Bari White jombino. Naa ni si Bari White ko min ari wowli. Ñande Bari White ne jombuno on dimanche on miɗo anndi. Et puis ko paykun ni o jombi. Ko koto makko maayi ɗo o heɓana boobo o fembi. Bari White ko famille am. Kono fus aldaa men. Rien. E o teddinii lan ko Facebook. Hari ko habbi ɗon ko yo ar o ƴakka lan. Kanko tigiri mo anndi, o yaru nde ñande. Yimɓe ɓe fof ni a waɗani Fatim Dalaba vidéo ni o kanko o waɗana lan vidéo. Kono yo efface no vidéo ka. Ha ko on teddugal, sa yiɗa ara ɗo hanki wola, ko fii mi yaltu mi yenna mo min ni. Mi yenniti ɗo Bari White o, si Bari White yalti attaque lan. Kanko tigiri. Ɗum ɗon non, no neene an Hajja Tappe welirta lan non. Ko non neene makko Hawa welirta lan. Mais so o manki neene an, o manki lan, mi mankay neene makko. Mais goɗɗo puusataa lan ɗo mi yaltu mi yennita, mi excusike famille makko on fop. Ari wolani lan. Hay gooto e mon puusataa lan yo Bari White. Fii yo mi yennu ɗo. On yii ko on waɗi mi suwani ɗum ɗo hanki o vidéo, ko ɗum waɗi mi sukani vidéo. Parce que mi yiɗaa yaltinde ko Santé Beauté yenni mo ɗon. On anndi mi suwino ine wo ko ukkindirgol mo e Bari White. Tellement qu'elle est dangereuse. Ko ɗum waɗi mi sokani vidéo. Parce que audio mo mi suwini on, ko nii no yenniri non Bari White. Ko sabu ɗum ɗon. Haa si goɗɗo okkii ma teddungal, an kadi okku mo teddungal. On puusu mo haa o waɗi ɗin erreur ji. Kanka o anndi ko ɗum ɓe waɗi. Mo ɓe oya jokki intérêt mum on, kamɓe kadi ɓe jokki intérêt maɓɓe. Ɓe juindir. Oya hetti mbuuɗi makko ɗin. Ɓeeɗa kadi hari no habbi Bari White yo jonnu ɓe porno an on. Ko ɓe juindir. Ko intérêt ɓe fof ɓe jokkindiri. Ɓe tawi kadi ɓe waɗindirani janfaali. Lanni ɗon. He junngo laaɓungo mettaa mettude. Junngo laaɓungo mettaa mettude. Mais Bari White, il restera mon frère pour la vie. Kono menen ɗiɗo, yewtere wonata aduna, hakkunde amen aduna. Si goɗɗum waɗi ko famille makko, si lan waawi contribuer, mi contribuer, parce que mi lan ƴetti mo comme neene gooto. O yii hay neene gooto hango miɗo taƴi, mo mi yaltidi on e reedu woturu. Awa kankal si mi taƴike mo, o duwaaka monaade. Période. Jaajan Hadiyatu lan taƴii mo. Fii honɗum? Sabu yawre ko o waɗi lan kon ko réseaux sociaux. Oɗo le ko kanko afo neene an on ko rewɓe non. Ko reedu wooturu men yalti. Haw Bari White ko same thing kadi mi waɗi mo. Same thing. Mo mi waɗi o mo mi yaltidi on e reedu wooturu mi accaali mo. Mi accataa ɗon kadi Bari White. Ko men neene gooto from different mothers. Ko ɗum mi suɓii mo. Hanki Haali Balde araali ɗo fus sinaa mi manku Bari White respect. Rien que ça, hein. Santé Beauté jouiraali on vidéo ɗon, sinaa ukkinirgol an e Bari White. Awa min Bari White teddinii lan. On hii ka haala kan maayino. O donkinani on fop. Lanni ɗon ko on mone ɗon woni on waalaaki yaani. Ko ɗum waɗi ɗon jokki lan haani. E on neeɓay lan jokkude. Mais ko ɓay tun, Bari White alaa ko waɗa ma an Santé Beauté. Sinon, Bari White yaayno pokama, min ɓuttina ko réseaux sociaux. Parce que a buusani Bari White ɓuri worɓe ɓen fof ko aduna. An Santé Beauté. Ndaar audio o. Ay ni, mi anndaa ko ɗum hangi Bari White yewtuɗon, inda Bari White inni mettanta debbo. Donc a faalaaka gorko mo mettanta debbo. Nayi no mi suyni ɗum fof. Ko sabu ko yennuɗaa mo, ko mi sokani vidéo. Rien que ça, hein. Inɗa o ɓortike o holliima. So Bari White ɓortoto holla ma ronka kaptirude. A faalaa mo sokude. A sikkude ndaar no wonɗa har definira hoore ya. Ke wo Bari White ɓortike holliimo tuuba makko man, ke tuuba makko man no fanɗi. Kadi Bari White ko kine yarirta. Kadi ko kine o yarirta. Mo anndi ko haa on to o joganiɗaa mo. Ko an buusani Bari White. Ko ɗum waɗi haa niɗa jokki lan kadi. Rien que ça. Parce que harɗa sikkude a hendike Bari White. Fof ari kella ɗeɓa Santé Beauté ko debbo. Ñamminɗaa mo coofe, naseele. Ko ɗum woni mo nawninde ni. A yi gila o yi ko ma mo nawni. A dekki, ɓe ƴetti poson junni mo. E Bari White, tanke on poson iwaali ko reedu ma, a seedataa e nawnaare. Mi wowlan ma ɗum. A seedataa e muusu reedu, parce que Santé Beauté junniima poson. Ko ñaametee gaño ma ñaamoyɗaa. Mi wowlan ma ɗum. Min Fatim. Tanke on ñaametee fof yaltaali ko reedu ma. Janngu piiji. Mi tindintaama non hannde kadi fus ko janngaa. Min. Parce que a teyi pas yawɗaa waɗoyɗaa. Ma mi tindintino ko janngaa, tuutaa fof, puucaa fof haa iwa. Tanke on ñaametee mo ñaamuɗaa ko Santé Beauté, on maafe tiga mo ñaamuɗaa ɗo, ko poson ñaamoyɗaa. Min Fatim Dalaba wowlan ma ɗum. Poson laaɓuɗo. Si iwaali, tu vas mourir à petit feu. Ñaamoyaa ko gaño ma, nan ɗo mo innama, mo inna o vidéo mo waɗi ɗo. Que ɗa anndi ñande yawɗaa Paris ma, on iwa Belgium, yaa haa ko makko Paris. Paris makko o yalta kadi o tuunina ma. Ke nden ñande ɗa anndi worɓe faalanooɓe mo piiɗe ɓe. Na kanko e moodi makko ɓe haɓuno fii ma nden ñande. Moodi makko hooti, ndaar ɗo kadi ko yehi ɗo Hollande, piiji ko woni waɗde kon kanko e ɓeya worɓe, porto digérata ɗum. Portojo yehi ƴawoy ko oto. Tu veux aller dans la voiture? Fii no heɓa no yewtira e worɓe ɓe. He, Santé Beauté no niidini gorko pokoowo mo, ko ɗum o woni ɗaɓɓude. Parce que o ronki gorko on mara laccol ko pokira mo. Ko piiji o naadata e nder makko. Min ma min hara Facebook blokata ma piiji. Mi ƴetta non ko goɗɗo addani lan fewndo wolɗa ɗum. O inni wo naɓani ɗum ɗo Santé Beauté. Min on, et puis mo bloki lan, ɓe fof ɓe bloki lan, kono ɓe ni ɓe nder ka. Ils sont ici. Es Bari White, je te le jure. A seedata e muusu reedu tanke ko Santé Beauté ñammi ma ɗon iwaade. Ay no wonɗa nawnirde gila wiɗa ko Santé Beauté ka. Yimɓe ɓe no wonani lan a sella. A faami ɗum? Ko ɗum won ma muusinde reedu. Parce que a ñaami poson, a ñaami coofe, a ñaami nasi. Ko ɗum Santé Beauté ñamminoy ma ko makko. Ke e, mi hendike non cette fois-ci Bari White. Andi ko ɗum waɗi? Andi ko ɗum Allah soofirma? Mi fenane ɗo goɗɗo. Ko yawɗa waalɗa ɗon tuubanɗa neene ma. Tawti kadi, a bona ɓernde ko woni ko ñaawo mi ala. A bona ɓernde de, mi tooñataama. Meɗa duwa wonde en non. Goɗɗo jalanta yennuɗo neene mum. Goɗɗo fijirta yennuɗo neene mum. Ay neene gootooɓe ma ɓen ko wolan maa kon. Ɓe non le ko rewɓe ka. A yilan ka. Min mi weldata yennuɗo neene an aduna. Jirgiti neene an e baaba. Ƴetti fotooji neene an e baaba. Mi sikku no ɓe ni wo vive la paix ka. Kono gila wolanɗaa ɓe goonga, naa ɓe fof ɓe yiltike ɓaawo maa, ko naafigiyaagal ɓe woni wurirde. Gila mi ari, min ni ndaare ɓe alaa yaltude. Na on tuma kadi ɓe watti Santé Beauté Haali Balde woni arde ko page ma. Haali Balde yaltinaali mbuuɗi holluma. O fenani kadi yimɓe ɓe, yimɓe ɓen kadi wowlitani lan. Ɗin mbuuɗi ɗi o yaltinnoo ɗo mo sikkude hara yande kadi ɓe soodiima. Ɗum ɗo fof ko sikkugol ɗa mari porno am min enen ɗiɗo fiya junnuɓe. Nande ɓe na e Bari White no hiɗi mbuuɗi. Soodiren mo mbuuɗi. E Bari White, na mbuuɗi o ñaametee dey am. Na mbuuɗi kala ñaametee. Na mo kala yahetee ko mum. Na mo kala ñaametee ko mum. Et puis Haali Balde ɗa wowla ɗo piiji. Min si mi yaltinaniima piiji souvenir ji min e Barry White ko min mari Memphis ɗo fop. Amma e yaltinanii lan souvenir ma gooto an e Barry White Atlanta. Ɓay ɗay nan ko am ko Allah mi Barry White, ko an anndi fii Barry White. Hollii lan souvenir gooto ko Barry White yehi Atlanta ko jogiɗaa. Barry White ko rewa feƴƴa naɓi mo Atlanta. Ko naɓi mo kadi ko hiiduɗon ɗon, ko sabu on min. Parce que ko rewɓe mi teddini, ɓe mi hiɗi. Yangan, waɗ defan ɓe lan tun bere jemma mi ñaami. Ko min naɓunoo mo ɗon, hari on tuma ɓe welda, min mo no yo yaw fii Allah, ɓe moƴƴi. Si mi fenay Barry White yo yaltu inna mi fenay. Hay on live makko, o inni ɗon anndi ko on addi lan ɗo, ko goɗɗo inni lan si mi araali ɗo haray moƴƴaali. O wowno ɗum ko live makko, ko mi wownani ɗum Barry White. Parce que acci hakke nan, tanti Kajjatu Momo e moodi maɓɓe no moƴƴi haa maayi. Fop no suti ɗum ko réseaux sociaux. C'est un couple exemplaire. Ndaare yimɓe no jumbindiri, waɗi duuɓi duuɓi. Kono ndaare hani ko giggol ngol. Ɓe nawi kono giggol ngol ɓurtay tun woni. Ɗum ɗuuɗaa hannde e leñol men ngol. Ndaare no ɓe yiɗindiri. Ndaare no ɓe voyagerirta. Ha? Tanti Kajjatu Momo e haala waawataa. O hara o haɓɓito o ukkindira e lan min e ɓee ɗon. Haa ko sabu ɗum nde ñande mi nani Barry White. Yaw ko tanti Kajjatu Momo e tonton Momo ko goreeɓe ma. Barry White, si mi fenay yaltu inna mi fenay. Min naa mi lancoowo, min ko mooɓoowo. Min Fatim Dalaba. Mi lancataa. Ko woni mi waawataa naafikiyaagal. Ɗum non fof no anndiri lan ɗum. Je peux pas l'hypocrisie. Mi jarantaama hoore fenaande. Mi waɗantaama hoore fenaande. Mi waɗantaama mi wirtama. Mi yiɗaa problème. Beŋa inni. Allah hinno ɓe yaafoo. Ɓe inni lan ɓe ñawlaaki gooto. Ɓe inni ɓiɓɓe maɓɓe ɓen fof. Parce que ñande ɓe maayayno hari mi alaa ɗum. Min ko dimanche mi wi Dalaba. Baaba feƴƴini mardi jemma no weetude mercredi. Ɓe inni wo mi ñawlaaki gooto, mi joganaaki gooto, mi bonnaa gooto. Ko hari si joganii lan ko yimɓe, kono joganiiɗo lan wo mi okkii mo ko laabi buy. Ko mo mi joganii wo ko Faatumata mo an. Teŋe makko ɗen, ɓe noddi koto an mawɗo on, ɓe inni hino ɗo. Si mi maayii, junnitanon lan mo teŋe makko ɗen. Mi jomba le 8 octobre 99. Beŋa maayi le 29 décembre 99. Je faisais la 11e année au lycée Yimbaya. On faami ɗum? Ɓe inni wo mo waɗi on ton yotto nani. Accee ko Allah. Goɗɗo waawanaa on kadi fus sinaa ko yori ko bawgal Allah nani. Ɓe inni mi waɗaa ɓiɗɗo, ɗum no hari mi alaa ɗon e ko kotan mawɗo on ɓe wowlani, ko kotan wowlani lan. Ɓe fop hari ɓe ɗon. Min e koto Malla Marana e Jaajan Ijjatu iwdi dimanche. Dalaba, ɓe yehi men daaroyi baaba. Kono hari ɓe yaluttuɓe fof no Dalaba. Koto Sayku Jaajan Hadiyatu e Kaaw Silla hari ɓe Dalaba. Acci hakke hito an ngo yiɗo andi mi yiɗaa wowlugol fii mawɓe am ɓen. A faami? Donc, ɓe inni kadi to gooto wullinanan mo nani. O hiɗuɗo mo o, ko yo dankano lan mo nani. Ko waɗanayɗo lan kon fof, waɗanee mo nani. Ɓen an wolani ɗum ɓiɓɓe mum ɓen fop. Ɓen an haa maayi, ɓe inni ta huɗu goɗɗo nani. Ɗa anndi ko wowluɗaa wo Allah jaabinay. En, on énergie an ni fof ƴawi. Miɗa, la mari émotion fii mawɓe am ɓen. On faami? Donc, acci hakke. Sante bâtard. Min naa mi huɗaaɗo. Mi wonataa kadi huɗaaɗo haa mi maaya. Ɓen an maraa ɓiɗɗo huɗaaɗo. A nanii ɗum? Ɗayna lan huɗaaɗo. Ndaari min si lan nande huɗaaɗo. Enen ɗiɗo ko mboni huɗaaɗo. Yaltuɗo e famille mum. Suɓii aduna. Wejjitiino maaye. Tasi ko enen ɗiɗo koye ngootu. Je pense qu'on est les mêmes. Mi jotto ɗo jooni haa mi leeta. Kono enen ɓe ko pantalon ɓornagol tun mi waɗi préparé ke fof. A faami ɗum? On n'est pas les mêmes et on ne sera jamais les mêmes. Min mawɓe am ɓen maayi, kono hani miɗo respecti ɓe. Miɗo respecti needi ɓe junni lan ndi. Min ma min ñande mi arayno Amérique. Laabi tati lan ƴawde ko avion mi cippo. Mi yalta. Ko tan inni a faalaaka yaade min ni. Sabu haala ka biro an wolani lan kan. Ɓen lan bari. Awa, Allah reene ayna nani. Sa tawi maayi a muññoto. Mi ƴawoy tun ko avion ko ɗum mi annditi. Parce que non ɓe noddirta an bari mo an. Ma toola mo an. Mi ƴawa mi cippo. Ko biro an ɓe addi ɓe ƴawni ko avion. Haa min fokkiti. Ɓe darii takko an. E koto an. Si mi ronki cippagol ko avion. Si mi fenay nodde koto an Lamarana Big Bari lanndo ɗon mo. Mi ƴawa mi cippo, mi ƴawa mi cippo, haala maɓɓe ka wollan farabude. Moi, je n'ai jamais aimé ici, lande annduɓe lan ɓe fop. Min tuma o min na mi hootay. Je n'ai jamais aimé les États-Unis. Hari, ko mi ari ɗo. Parce que sa ari ɗo a mara kaydi, ɗa wooti piiji ɗin fow. Min ñande o ñande hari mi wullay, mi hootay. Haa ko tan ine la mi nattu passeport an on, o renouvela mo. Jaka ko jogagol passeport an on. Ko ɗum ɗon o waawiri la, maa mi hootayno. O inni mi nattu passeport an on, parce que tuma o aray o ndaara lan gila law. Tuma o aray Amérique. Ko tan gila mi ari Amérique, o iwata Amérique. O iwata Amérique. Ni, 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 himo ɗo, on anndi ɗum, himo ɗo. Kono ɓernde makko nden fow no yan. Ko ɓe faalaa o ko mi yaltu o réseaux sociaux. Santé beauté. Min famille an on na famille ɓe Allah sendi. Na famille kerenteeɓe. Ko onon tun waawi arde ukko hakkunde famille. Si mi holliima audioji jaajan ko o wullata. A taway min naa mi huɗaaɗo. Kamɓe ɓe anndi ben an ko wolani ɓe kon fii an. E ɓe anndi kadi si ɓe tooñi lan, ɓe naɓataa jam ɓe fop. Kala tooñuɗo lan ko famille. Ɓe innata alhamdulillah. Parce que ɓe anndi lan hiɗi ɓe, ɓe fop. Mi añantaa ɓe kadi ɓe fop. Min ko famille an on woni priorité. Min mi yawoto ɓe, kono mi okkataa. Anndi ko ɗum kadi mi yotto ko Haali Balde yenni mo kon. Parce que ko ɓeyngu miññiraawo makko woni mo yennude. Ko ɓe ɓiɓɓe mum innata jaajan Hajja Hadiyatu yaay woni yennude jaajan. Anndi o innino am, mi terto yaay boobo yenna neene e baaba ronka. Jooni non ko kanko tigi Haali Balde woni yennude. So mi tertoto, mi jaabotaako ko woni yennude kon. Ɓiɓɓe makko ɓen e Haali Balde yewtay. Papa Ibrahima e Alpha Mahamudu. So ko kamɓe waawata regilde ɗum ɗon, min naami. O innino wo mi fanko ko yaay Haali Balde yennata kon neene amen e baaba amen. Jooni non ko jaajan o woni yennude, kanko wonnooɗo wonde ɗum on. Fii on ɗum, pourquoi je me mêle? O innino ko ɓeyngu siɗɗo am. Ɓiɓɓe makko ɓen ko ɓiɓɓe am. Kanko o anndaali ɗum ɗon mo yennude yaay ɓiɓɓe makko ɓen. Who care? Haali Balde, si a faalaa yalta yenna jaajaade to ɗo haa janngo, min mi sokkaa juuɗe. Ko ɓeyngu siɗɗo makko ari, woni mo yennude. Ɓe ɓiɓɓe makko innata mo yaay woni mo yennude. So, je ne me mêle pas. Tu peux aller venir insulter ma grand-sœur, hein. Je m'en fous de ça. Kono non anndi min ko yennata la neene baaba, mi jaabotaako. Tuma faala ma a waɗi vidéo goo, ko intéressé la, mi ara mi jaabo ma. Anndi min ko yenna, duuɓi 4 ɗa yennude neenan e baaba. Ɗum ko honɗum watta la? On nani ko Santé Beauté yiɗi? Wo, qu'il y a des preuves, c'est moi qui a fait les photos de mes parents sur les réseaux sociaux pour qu'on insulte mes parents. Min miɗo réseaux sociaux, hari am sikka naati e réseaux sociaux. Depuis 2009, miɗo réseaux sociaux. Hari on tuma ko fut ko ya waɗu vidéo posta ko Facebook. Et puis min ko fii business ji an ɗin addirno lan ko réseaux sociaux. Ñaameteeji an ɗin mi waɗayno ko réseaux sociaux. Fii business ji an ɗin. Na argol de ɗaɓɓa problème. Avant ɓaawo ɗo. Aya jooni goɗɗo no waɗa photoji famille ji goɗɗo, famille mum. Jooni hay woɓɓe he waɗata profile, postata fus. Gudi Allah e onon ɓe yimɓe keefeerooɓe réseaux sociaux. Ko yennata neene yimɓe e baaba yimɓe. Jooni goɗɗo suusta postude fus e réseaux sociaux. Sabu onon ɓe yimɓe majjuɓe. Hari on tuma ɗum alaa ko réseaux sociaux. Ko an ari ɗo. Depuis 2018 ɗum ɗo fuɗɗi. An e Grand Barry White. Ko onon ɗiɗo fuɗɗori ɗum ɗo, parce que ko onon ɗiɗo ukkodiri. Ƴetti wattirgol, yennindirgol neene e baaba ko réseaux sociaux, formi clanji. Hay gooto tuunina Pullo Fuuta sina onon ɗiɗo. Ɗum ɗon mi tooñata. Ko onon fuɗɗi postugol photoji neene yimɓe ko réseaux sociaux. Ɗa non kanko de, kanko ko paykoy makko koy. Kono non mo waawi innde arrêté. An a formu clanji. No wonɗa formir, no formirɗa ni clanji hoore an ni. Hara alaa hay ko dekka. Hay ko dekka a mara. No jooɗi tun no huɓɓina hiite, no corga hiite, no memmina problème ji. Santé Beauté, o celui qui règne par les armes périra par les armes. Ay ko hooloɗa kaso, je te le jure, koye kaso maayata. Windo ɗum ɗon mara hannde. Ko an sakkitoto luttude e kaso. Parce que hunduko ma wo sariya. An tun mi yii Pullo Fuuta hiɗo hunduko mum wo sariya. E andi non, wo sa tiindike huunde haa feƴƴiti, ko ɗum wonta sabu ma. Yaw winda ɗum ɗo, ay na Fatim Dalaba wolaniima. Sa selaali sariya, hunduko ma wo sariya. Hay fus ko annduɗaa sina jaañe woni ko hoore ma e peppale, e ko bonki, bonki tun naati e nder ma. E ngañaneende, a lanniray no kaaniri. Min kadi mi fenaniima ɗum ɗo hannde. A sikkude ko ko arata wolana ɗo yimɓe, yimɓe ɓen sutaaki. Wo ɓe inni, goɗɗo naa ko woli kon faama, nana, on no faamata. Ko ko wowluɗaa kon ɓe nanata, kono ko ko accuɗaa kon ɓe faamata. A sikkude yimɓe ɓen ko kina yarirta. Ay ko woni commentude ko page ma. Yimɓe majjuɓe tun. Yimɓe ɓe recrutuɗaa. No gasa haray ko 5 euros, 10 euros, 20 euros okkuɗaa ɓe. Yo ɓe ar ɓe waɗa. Udditanaa ɓe compte ji. Parce que a mara life fus. You don't have no life, ko stress ma wonɗa arde itta ko réseaux sociaux. Ɗa woni malheureuse haa maayi. Quelqu'un qui est marié jusqu'à 2 heures du matin no jooɗinoo, immoo kadi. What time it was? 5 heures du matin ko mo? Ka 6 heures du matin. Immoɗaa direct kadi waɗanaa lan live. C'est parce que tu n'as pas de vie. Tu es malheureuse. Très malheureuse. Tu fais le semblant. Même en te voyant. A yi'ay anndaa ko haade marɗo problème. Ɓay no anndi min o mari problème. Sa noddanii lan non, min non mi yehi laptaani, wotuma addanɗaa lan Joe Biden. Parce que Allah waɗi ko a woni président Macron. Ɓe ara ɓe naɓa lan ko laptaani, ɓe naɓana ma résultat ji ɗi. Ma an tigi iwa France, ara ɗo wuta lan ko laptaani. A yoɓataa fus, la mari assurance. Walla lan mi ñawndo, haray a wallii lan. Assurance an on yaadeten ko laptaani. Ñande waɗa addanɗaa lan Joe Biden wo. Nodda président Macron, di santé beauté, noddanaa lan Joe Biden. Joe Biden immina ara naɓa lan ko laptaani. Ma an tigi immoɗaa France, ara a yoɓataa hay 10, la mari assurance. Ara walla lan mi ñawndo. Mais mi sikki non si no mi yiɗi ni ñawndaade, ko an e ko wonduɗaa ɗon fof. Ndaaru jiwo ma, njano, no ƴetti ciseau kupi, hay no amu ma waɗataa ɗum. Ko parce que ko famille feetuɗo. C'est vous, ko famille feetuɗo. Rien que ça, jama mi leyti mi acciti yo. Mi continue yay live an, il est 13h30, mi yam ɓorno mi yalta. Mi nodda mo ɗo jooni tawi ndaa so yewti ko code. Bye.